ka nam lunggel dih vaw, i Zogam galgim sinam. A ciangcianga philzang bangin kithehsak ung. I melma dogalte i gam lei tai hong kekhe. Tuan lo ve, salpha dam lai buang hi veng. Zogam mual kuam thawn e, laizomte kahna aw, ka gam lei singta lua ding, cinvom cia zong ka phal lo. Pal bang nang khawm ve ni, i melma dogal sin thu, na minam na sisan hi mawk lo maw? Aw ka nam lunggel dih vaw, ngia in zong kua nei a, phial valengten a giahna bu nei buang hi. Na laitang na lo hiam, singgam a penta bang lia, i laizomte al bang mangpham liang ding maw? Zogam mual kuam thawn e, laizomte kahna aw, ka gam lei singta lua ding, cinvom cia zong ka phal lo. Pal bang nang khawm ve ni, i melma dogal sin thu, na minam na sisan hi mawk lo maw? Ka laizom kikhen thei lo hi, na sisan kaidang thei lo. Ei le ei kihuai in kidon ve ni. Siansin thu pai bang pom i, ei lama sian mangkok i, sin thu khatin i Zokul ciang khawm ve ni. Zogam mual kuam thawn e, laizomte kahna aw, ka gam lei singta lua ding, cinvom cia zong ka phal lo. Pal bang nang khawm ve ni, i melma dogal sin thu, na minam na sisan hi mawk lo maw? Zogam mual kuam thawn e, laizomte kahna aw, ka gam lei singta lua ding, cinvom cia zong ka phal lo. Pal bang nang khawm ve ni, i melma dogal sin thu, na minam na sisan hi mawk lo maw? Na minam na sisan hi mawk lo maw? Zomi, leitung bup a om Zomite, Women Power Facebook page panin ah hong muak kik ung ei. Kal khat sung sepna bawlnate ah na dam kim tek uh hia, na senpi tek uh hia cih i lai mun san panin ah hong nohset ing ei. In ah tu in ah a en tengin share masa ni mate, i share kei leh mi tampi takin hong en thei lo, hong muhsak thei lo ahih manin share na tawh tha ah hong piaksak vo maw. Hong na share sak ziahziah vo. In ah i share kawmkawm in ah Zomi nupite in ah ka tangko zel uh mate, i tangko zel ahi a, inn khempeuh in zong hong thei khin om nu cin, i Zomi i hihna, i dinnate, i hihna teng pulak ni mate, i share kawmkawm in ah hong na share sak un la, tua om khempeuh in ah a nuai ah ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi cih thum vei ci ding, tua khit ciang a kik ah ka omna mun man hi, Zogam, Tunnu maw, Zuapa maw, Liapal maw, Tangpal maw mate, ei dinmun tektek tawh i Zogam a ding mah pang ding hi hang. In ah a ci man lo ten zong comment ah at thei maw. In ah tun kipan ni ei mate, lawmte hong kahkah, hong na share sak ziahziah vo mate, tua kawmkawm in ah nupite tangkona nei masa ni mate. Ka omna mun man hi, Zomi, Zomi ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zogam ka hi hi. Tun thum vei man khin ta maw. A li veina in ah tuni Zin Mangpi pa zong Zogam Zuapa ka hi hi ci demdam sak ding mate. Ni ei leh. Kei ka omna mun man hi, Zogam Tunnu ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zogam Tunnu ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zogam Tunnu ka hi hi. Lungdam hang ei mate. Hong na share sak ziahziah vo. A dang teng bangmah i gen ma in ah i hunte keiman hong ap suak pah ning. Itna le hehpihna tawh kidim ka Pasian, nangmah nong itna nong kepnate hangin kal khat sung tawntung sepna bawlnate gualzawhnate nong pia a, aw kal simin nupite in ah ka neih zel uh ahi itna ngaihna Zogam a dingin ah, Zomi a dingin ah, aw ka sung vua om thute uh ka tangkona zelte vuah nangman hong hi ciang hong tonpih na hih man lungdam ing. Hih hun sung hong kem inla, hong nawngkaisak thei Satan zetna a tuamtuamte panin ah nangman na tate hong honkhia inla, aw nangma deih bangin ah ka mukpau ka kampau khak nading uh kote i gen le genkhiat thu le late hangin ah ka minam sung uh kipuahphatna, kipumkhatna, ki-it semsemna hong suaksak ta in cin, ka hun khempeuh ka Topa i Jesu Khazih min suan kong ki-ap uh hi hong san ka Pasian aw. Amen. Amen. Khai le khai le 156 om ei mate. Hong na share sak lai dih vo. Hong na share sak lai vo maw, 156 in hong en khin ta, lungdam mahmah ei mate. In ah i share na hangin ah mi tampi takin hong mu thei. In ah i gam a ding a, Zomi a ding i itna hi khat hong suak pah mate i share na hangin ah. In ah i hunte zong paito zelzel ding, a share nai lote na share zel ding, hong lut masa san na share sak un la mate. Na it, na lawm nga, na gualte uh message a na khaksak uh ahi phial ta zongin ah hong na share sak hamtang un. Hih pen Zomi a dingin ah a hamsa het lo i mapan khop theihna pen hi mate. Ahi hang ah hamsa het lo tawh kibang napi in thupi cih taka thupi mate. Tua hi teh hong na share sak hamtang un cih kicial phapha hang ei. In ah tukal sungah i Zomi sungah thu tuamtuam la tuamtuam hong om mate. Patauhna, dipkuatna honkhat zong om ahih manin ah, tuate hangin ah masa in ah dahpihna i pulak hi. A diakdiak in ah Lamka a om Deihpi, i tanu Deihpi in hong nusiat hangin ah, hong nusiatna hangin ah Zomi Women Power in ah hih live tungtawn in ah nasia takin ah dahpihna ka pulak uh hi. In ah hih pen a piang ngei pakpak het lo mate, ei Zomi sungah hi mawk ahih manin ah, tuni in ah amah i phawkna in ah mate, tawmvei khat mahmah, tawmvei khat mahmah daihna, amah zahtakna i piakna in ah daihna nei ni mate, minute 1 sung daihna zahtakna i piakna in minute 1 sungah sung i vekin dai ni cih. I om ngei tekin om kik ta ni ei leh mate. Hih bang kong tangkona uh hang pen i sanggamnu, i tanu mate, Deihpi pen lamet het loh laitakin ah migilote bawlsiatna nasia takin hong thuakna hangin ah dahpihna in ah ko nuten zong ka hih theihna sang pen uh ci-in ah hih lai mun sana hong tuten zong puanbawm kong silhna uh hang, tua hang ahi hi. Kum 9 bek a pha pan numeino khat hih dan in ah hong kibawlsiatsak pen na kisa mahmah hi mate. Na kisa mahmah in ah a pianna a nu a pa le a pi a pu amau i taiwai a kipanin mate, hih lai mun san panin dahpihna hong pulak hi ung. Tua khit ciangin ah hih bang siatna gamtatna, siat gamtat theihna a hang kankan ni ci le hang tampi tak om kha mah inteh. Ahi hangin hih lai mun san ah nuten zong mawhpuakna lianpi tak i nei hi. In ah i tate a neu a kipanin ah hoihtakin ah i gam sungah hih dan a om loh nadingin ah i tate i pattahna ah nute in ah khial kha i hiam cih mate, a hoih lote pel in ah a pha i gamtat theih nading bang thu bang thu hi ta leh nute nakpi takin thupi ahih manin ah a zenzen in ah i tate hih dan ah a gamtat, hong gamtat khak loh nadingin ah deihtakin ah hih live a ngaite in mate huh ding hi, gen ding hi hang, thuhilh phapha ding hi hang, thungetna tawh ap ding hi hang. Nute bangzah takin thupi hiam cih leh tate tungah thu banga thuhilh theihna le Pasian kiangah thumsak thei, a thumsak den pen nute i hih manin ah i sunga piang i tate in ah mi ta mi nau khat simmawhna tawh ahi zongin ah, zahpihna tawh ahi zongin ah hih danin hong bawlsak nawn loh nadingin ah nu khempeuh i tavuan ahih lam tunin zong kiphawksak phapha hi hang. In ah hih Deihpi hong nusiatna tawh kisai in ah tawmkhat hun la nuam i hih manin ah tuni in ah amah zong a ut pen zong hi masa lo ding mate, a deih pen le ei teel theih masa pen zong hi lo ding ahih manin ah amah i deih mahmah la khat, tua hong nusiat ma in maw, hong nusiat man ama deih mahmah la khat a hongsak hi ni mate, amah i phawkna le zahtakna i piakna in ah. Lungkhamna kahnate vantungah bei ta ding, vantungah nuam sa ding. Kisualna kithana vantungah bei ta ding, vantungah nuam sa ding. Lungkhamna kahnate vantungah bei ta ding, vantungah nuam sa ding. Kisualna kithana vantungah bei ta ding, vantungah nuam sa ding. Jesu kiangah lungnuam den ding, nuam sa den ding hi. Jesu kiangah lungnuam den ding, nuam sa den ding hi. Mawhna pan suahtakna zai a sa in ong ni, lungnuamin zai dei awi ni. Tungsangah, tungsangah, vantungah i leng ding, vantungah nuam sa ding. Jesu kiangah lungnuam den ding, nuam sa den ding hi. Jesu kiangah lungnuam den ding, nuam sa den ding hi. Jesu kiangah lungnuam den ding, nuam sa den ding hi. Jesu kiangah lungnuam den ding, nuam sa den ding hi. Jesu kiangah lungnuam den ding, nuam sa den ding hi. Jesu kiangah lungnuam den ding, nuam sa den ding hi. Nuam sa den ding hi. I nau hong nusiatna hangin mate, a dah a kap mi khempeuh Pasian in ah khitui hong nulsak ta hen cih mate. Ama la deih in tawh kituak in ah vantung i tun ciangin ah kisuamnate, kithahnate om nawn lo ding, tua lai nunsan ah amah pai khin ta ahih manin ah hih la amah deih mah tawh kituak in mate, ama nuntakna zong kisuam kithahna tawh hih bangin hong nusiat pen Zomi khempeuh in a koikoi a na kisa mahmah hi mate. In ah hong nusiate zong, hong bawlsiatsakte zong khat bek zong hi lo mate. In ah hih dan in ah ei sunga khat le khat i kihi cih bawl pen mailamah a tawpna hong hih nading, deihpi hong nusiatna bangmah theihna het lo hih kum 9 mah a pha pan hi maw, amah pen pawlkhat ten 12, 14 a ci tawh, February kha a kum 9 a pha pan hi. Na ta kum 9 khat min hong hici bawl ding, hong hici bawlsak dingin ngaihsun lete bangzah takin na na sa ding hiam mate. Tua ahih manin ah tuni in ah kong dot nop un ah, kong gen nop in ah sihgalna lainatpihna pek khat pek nih a pia nuam US gamah i om khak leh hih tengah mate Zelle tawh kipia thei ding hi. Zelle piakna dingin ah 667-351-2852. Khatvei hong gen lai ning ei. 667-351-2852. A min pen Mangpau, Mangpau hi. Zelle tawh sihgalna 10, 20 a pia nuam na om uh leh kipia thei hi. Tua pen i hehnepna le i kilainatpihna hi ding hi. In ah hong nusiatnate khawng ngaihsun leng khasiathuai mahmah mate. In ah i kam a i gen ding na leng a cikzak huai zah dong in ah khasiathuai ahih manin ah bangmah thei nai lo hi naupang hong nusiatna hangin Zomite i ki-it semsemna, i kikhual semsemna, i kithuah semsemna hong hisak hen. Topa Jesu hong suah ding ciangin ah bangmah thei lo naupang tampi takin ah ngawngtanna hong thuak a mate. Tunin zong hih i tanu deihpi hih zahtaka hong kibawlsiatna hangin ah Zomi khempeuh in ah suahtakna i ngahna hong suaksak hen. Amah hangin ah a dah a kap hiah a lawm a gualte mate in zong na sakpih mahmah hi. In ah a video te et theih ding om dia, tawmkhat video te media lamten nong honsak pak ding uh hia leh. In ah tua a lawm a gualten zong na hong sakpih mahmah in ah, amau gualgual mate naupang na tampi tak, numeino tampi tak zong hong lungpatau sak mahmah le leitung bup a om Zomite hong linglawng sak mahmah. Hih bang case pen mawhpaihna sang pen kong pai uh hi mate, hih dan a hong bawlsiatsak a kua, hong bawlsiatsakte tungah mawhpaihna sang pen i pia hi. In ah Women Power page panin zong condemn na lai hong suaksak hi ung. Tua pen nuten kong hih theih penpen uh hi. In ah hih tawh kisai in ah India panin ah zong a gal nuam, a lainatpih nuam, sum pia nuam na om uh leh hih GPay number tawh hong na piaksak thei ding hi uh teh. Hoihnu 986-333-9251. Khatvei hong gen lai ning. Hoihnu hi in ah 986-333-9251 hih GPay panin zong hong na piaksak hi uh teh. Hih live a ngai kikte in zong a lainatpihna sum na khak nop uh leh zong hong khaksak thei hi uh teh cih mate. I sanggamnu hong kibawlsiatsakna pen tua i muh live tungah i muh inn tungah mate hong kibawlsiatsak in ah, Tua khit ciangin ah a ngawngte ah liannate om in ah, hong kibuansak ahih manin ah, hih zah a hong sim, hong kisimmawhsak pen na kisa mahmah ahih manin ah, tua bangin ah nupite in ah ka hih theih tawpna pen un ah zahtakna lianpi le lainatna kong pulak, hong pulak phapha hi ung in ah, den ciangin zong GPay te le Zelle a thei nai lo i om le zong hong comment te ah hong dong thei. Tua khit ciang Women Power Facebook page panin zong na sum khak dan dingte hong gen thei hi ung ci maw. Tua hong gen ning in ah, tuni pen ko zong zin mangpi khat na nei mate. Nungkal hi leh pen buaina tampi tak om mate, live kha zong bang a le, a luailuai a chawchaw ka i live te zong hong kia gawp, hong kia gawp mate khat veivei ciangin ah, i bang upmawh lopi a nute lainat laitang na belval nadingte bang khong kihilh hiam cih thanop huai zezen khat in ah, ko tukal sung teng pen nupite zong ka khitui uh a na luangluang hi cih maw. Tua pen hong theisak phapha ing ei. In ah, tu in ah, hih deihpi, i nau deihpi tute koih phot in ah, a dang mate, a dang tute hiah zin mangpi ding a ka sap uh Pu Khat Thang tungah zong mate. Hih tawh kisai in ah hong dong suak nuam pak ing mate. Pu Khat Thang aw, kong dot nuam mate, ko hih kipawlna pen ka hih theih zahzah un ah bang hiam cih leh, အမျိုးသမီးနဲ့ ကလေးငယ်များ mate, tua dan in အမျိုးသမီးရေးရာ cih dan khat in zong a kiphoih ka hihna uh tawh kituak in ah, hih bangin hong kibawlsiatsakna hangin mate, nang i theihna ciangciang hi leh, hih mawhpaihnate mate, mawhsiatnate hih a pianna pen India gam sung Lamka khuasung ahih manin ah, India te bang hi leh thukhun sang pen bang bang tawh bang kingih thei ding hiam cih mate. In ah နိုင်ငံတကာဥပဒေ ah zong hi leh kum cing khinsa te hi leh zong thukhat sa lai ing mate, hih kum cing nai lo, hih dan a hong kibuan a hong kithahsakna tungtawn in ah, အမြင့်ဆုံးပြစ်ဒဏ် hi leh bangzah, bangzah bang hiam cih mate, tawmkhat nong gen thei ding hiam? Aw, lungdam ei, a masa in ah nupite in ah tuni nong tutpih uh cimawk ni maw, no i live khahna show ah kei nong sap man uh ah lungdam ing ci-in gen masa nuam ing. Tua ciang i gensa mah bangin ah i tanu ci ni maw, India ah i sanggamnu zong ahi, i tanu zong ahi, deihpi mah tawh, ama i thuakna le bangci a, ama i hun nunung ding i ngaihsutsak ciangin ah, na mahmah ci ni maw, hih bang peuhmah leitung ah kuakua hi ta leh, mihing ngeina ahi lo mah tawh, ganhing sen zong a mi lo phial, itna nei hiau lo mite i, migilote tatsiatna hi in ah, hihte pen maisak theih ding nam hi lo maw. In mihing gen loh Pasian mahmah in zong hihte pen, hih banga tatsiate pen tungah bangci a, Topa Jesu kammal in zong nang tungah hong kibawl ding na deih pen midangte tung bawl in mah tawh, nang pumpi na it bangin na vengte it in cihte khawng Pasian thu i um i hihna tawh tuate pawl zong ngaihsut kak ding kisam maw. Tua hi in India gam ah pen hih dan pen piang thei tawntung dan hi in ah, 2016 kum in zong bang India gam bup huam ah hih dan case pen tam sim om maw, ni khat in a muh 50 bang om. Ahi hang a ki bangci a kibuan ci ni maw, a ki rape ciang hi in ah, a kithat pen tua zapi a hi, tua ei tua dan a a suksia bel om lo ci ni, in zong om. Ahi hang tua pen a honpi tawh gang rape cih dan a, mi honpi khat bek hi lo ci ni maw, tua bang a a bawlsia huan uh ahih ciang a, tua pen India gam in pen 1900 bang kum hiam cih leh hih tawh kisai India gam in zong upadi deihtak nei uh in ah, 1860 kum a kipan hih dante pen thong a kiasak ngekngek uh hi in ah, tua pen hih 2012 ciangin upadi khat puahpha uh in ah, Protection of Children from Sexual Offences Act cih khat hong bawl uh in ah, tua ah hong khauh zaw tham maw, hih Prime Minister Modi mahmah in zong hih pen serious taka la ahih cianga hih dan a bawl, gentehna in ah a diakin tua pen kum 12 nuai hi lailai in ah a muh pen khauh lua e maw. In 1860 kuma upadi dan hileh, a tawm pen kum 30 kia in ah a tam pen khan tawntung kia cih dan a ahi uh hi in ah, tul dena a kipuahpha upadi 2018 cianga hong bawl phatna uh ah bang hong ci ta uh hiam cih leh a tawm pen khan tawntung kia ding maw. In ah a tam pen khan tawn zong tung kia ding, tua ciang bang cia ahih kei leh sih dan hi ding maw. In tuna hih banga kum cing nai lo 12 nuai numei peuhmah bang cia a na buan khate pen ti dan hi pah lel maw. India gam ah zong hih pen a muh khauhsak semsem uh maw. In hih banga a tate pen India gam sung ahih cianga India i te i upadi zui-a pen mawhna dan pen a thuak ding uh hi lel ci ni maw. Tua hi in hih banga a tatsiate hoih taka kimu a, kiman zo a maw taw, amau i tatsiatna om India gam i upadi tawh kituakin a kisep ding cih pen i vekpi in ah i huh theih banga mapang bek tham lo in ah a sem a bawl ta ding zong maw taw i hih theih pen thu ngetsak. Tua ciang a dena na gen uh 11, 12 tawh i tanu, a nusiat nu le pa innkuante a pha zo, dahpihna lak zo i om leh hoih mahmah ding hi maw taw. In India gam i upadi a ya hi leh pen ti dan maw, sihna a kipia ding. Tua pen a rape bek hi lai maw. Tuna mi that zong hi lai ahih cianga pen sih dan sanga a suksia zaw maw taw, a guh, a kithah khit ciang zong tua banga a bawlsiate sihna a kipiak, death sentence a kipiak khit ciang zong a guh a tangte zong kum 20 bang thong kia ding cih dan maw. Tua dan khat a a bawlhuai hi. In suksia mahmah maw. Tua khat ciang hi inteh, i India gam upadi a ya hi leh sih dan pel lo maw. Tua piak pah ding hi in ci. Tua pen a tatsiate i muh zawh nangin ah Zomi khempeuh in panpihna i hih theih pen hanciampih ding hoih ding hi cih tua hong gen nuam ngei, lungdam ei. Hi mah ei mate, hih lai mun pana a kisai lopi tena thuak kha het lo in ah, hih bangin ah i nau tungah hong tatsiatsak tena a thuak teitei nading mate. I bang hiam cih leh dena kong lak zel uh, inn tung khum ah amau i nau pen, i tanu pen hong na bawl siatsak dikdek in ah a luang pen tua apartment te i a zat uh tuikuang sung mah hong na koihsak maw. In ah buan bek tham lo in ah that a thatna a zong ye ye set set a mate, mulkim huai kitak huai taka hong bawlsak ahih manin ah leitung thukhun mah tawh kituak in ah a mawh pente mah in ah, a sem pente mah in ah hong thuak ding cih hih ama mun ah ama a dingin mate thuman thutak tawh thu a kikhen ding kideih mahmah hi cih maw. Tua hi in cin, tua hih lai mun san ah zong nute mah thupi sa ing a, Lamka lam ah mate, Zomi Mother Association te bang limtakin na pan la uh bek tham lo in ah, Zomi Women Power te in zong zahtakna in ah puandum khat na khuh hi ung cih mate, hih lai mun san panin hong pulak phapha hi ngei. In ah khatvei hong gen lai ni ngei, KPay tawh a pia nuamte a dingin ah 986-333-9251 hi ding a, Zelle tawh sum a khak nuamte a dingin ah 667-351-2852, min pen Mangpau hi ding hi cih mate, tua lai mun san ah na khak uh leh kaya kansin ten na ngah hamtang ding hi cih ko i teng panin hong gensak sawn hi nung in ah, tua khit teh tuna i gamlam Dahna kahna khit ciangin ah dah hang ei, kap hang ei ci-in ah eiteng thadah hang ei cih i kikhawl thei lo mate. Hih bang thute hong pian theih nadingin ah Zomite i kipumkhat loh phamawh hi. I khitui nung kawmsa mah in ah, i dah kawmsa mah in ah i gam a dingin ah ma i pan zel kul ding ahih manin ah, Zomi a ding, Zogam Zomi a dingin ah khut kilenin ma pang to khawm ding hi hang. I gam sungah hih bangin ah gitlohna le huhapnate hong om loh nadingin ah thuman thutak tawh i gam i uk theih nading a thubulpi pen ahih manin ah i bekin ah i gam a ding i gamte bangzah kisia khin ah, i minam bangzah taka kisia hiam, bangmah thei lo naupangte na lengin i gam hoih loh thuak ahih leh bang hangin ah nang le ken thungetna tawh pang lo ding i hiam, i sum i paite tawh pang lo ding i hi hiam, i Pasian kiangah bang hang thum lo ding i hiam cih hih lai mun san panin ah kigen phapha hi ni in ah, tu-in ah a banah a dangah kipai ni in la. Pu Khat Thang, tuni pen ka sapna uh a bulpi zong pen nung lama zong mate i Kawlgam tua pen India sai-a Zomite vai ci ni. Bang hiam cih leh India le Kawlgam pen kikhen thei lo. India lama Zomite na, na khat peuh piang le Kawlgam a ten zong kithuakpi. Kawlgam lama na khat piang le India lam ten zong kithuakpi mate. Ei pen a gamgi bekin hong khen hi na, beh khat phung khat minam khat i hih manin a kikhen thei kuamah om lo hi hang. In ah Kawlgam lam sai-ah ci mai ni ei. Tawlanyi tawh kisai in ah nung in ah Pu Khat Thang pen hih kituam gen le hang mate, hih Zoland lam a makaite tawh zong hong kimu in ah, tua pen social media hong viral kei mate, tua tawh kisai zong ne Women Power in ah interview nuam in ah, hiang amah zong hun hong pia man lo mate, hong pia thei lo. In ah tuni amah tua tawh kisai in ah a masa penpen in ah dong dih ni in ah, bangci i gam a ding hoihtak na kikum thei uh hiam, mailam ah bangci sepkhop thei ding om hiam cih khawng mate, mipite i theih ding, tadin sa sin len puai ci mai ni mate. Nang i nong hop theihna ciang, nong hop sot theihna ciang a om hia cih khat ko na sei huansa mahmah maw. I gam a ding in ah hih dan in ah thautawi teng khempeuh hi ta le, makai teng khempeuh hong kithutuak in ah i gui i do gal nang khawm peuh leng bangci ding hiam ci-in ah, nupi le naupangte bang na yin khong kei maw, Kawlpau in gen ni ci leng, tua vai tawh kisai nong hawm sawn thei dia ci amah zahtakna lianpi tawh dong hi pak ni ei leh. Lungdam ei le. In nung in ah Florida ah PDF lam ci ni mah diakin, PDF i cih hang zong a Zomi teng mah e, i lawm i gual teng mah ci ni maw, kikholhpihpih i lawm i gual teng mah na hi uh in ah, hong pai in ah sun an ne khawm ci ni, sun an kei nekpih hi in ah, amau hong hawh nung ci ciangah kei kiang hong hawh nuam na hi uh le lungdam ei, hong hawh vo ci-in, hong hawh ding ua le sun an ne ni ei ci-in ah, India an sai khat a tutpih. ZRA le ZRO lam phawkna matte ah dingin India sai a tu dih ni ei ci, India sai teel in ah. Amau zong keelsa khawng limsa peuhmah in ah, kikhawl thei maw, nuamtakin hun ngah thei un ci tua hi in ci. In kikup hun pen toi peuhmah in, thu tampi zong kigen peuhmah mah ung in ah, nuam mahmah ci ni. In amah PDF Zoland ahi zong i ci a, ZFU ahi na. Zomi Federal Union i ci zong in ah, amah a tawntawng hi in, tuate nih pen a kibang ci ni in ah. Amau pen bangci a hih စစ်အာဏာရှင်စနစ် ဖြုတ်ချရေးကို အခြေခံသော တော်လှန်ရေးအဖွဲ့ ci ni maw. Tua hi amau a pen a diakin in hih ZRA Eastern Command i cih leuleu ciangin, Zomi အမျိုးသားရေးကို အခြေခံသော တော်လှန်ရေးအုပ်စု maw. Zomi tuaktuak hi mah hang, ahi hang i mapanna pen, PDF ta pen စစ်အာဏာရှင်စနစ် pen အမြစ်ပြုတ်အောင် တိုက်မယ် cih dan khat tawh hong kipan uh hi in. Tua zong a siai peuhmah lo in, maban hau mahmah uh ci ni maw. In Tedim gam, Tonzang gam, tua Khamtung gam sang bang, Zang gam ah amau a ding maban vaisah zaw lai suak ve maw. In ZRA Eastern Command အုပ်စု lam ahih leh အမျိုးသားရေး အခြေခံ ngiat a kipan ahih cianga tua pen Zomite i mun le mual teng kemcing ding, Zomi hong nawngkaisak nuam le Zomi hong khenkham nuam, Zomi hong simmawhte, tuate peuhmah i gam sung, i lei sung, i leitang tungah mun pia lo ding maw. Zomite ki-itna, kipumkhatna teng phelkhap nuam, hong susia nuam peuhmah letkhan lo ding, langdo ding, mate tuate peuhmah hemkhia ding cihte pawl ei အခြေခံ hi ve maw. In tua ciangin Zomi thahat ding, Zogam pen cidam ding cihte ei i bulphuh ahih cianga tua hangah zong hih ZRA Eastern Command ahi zongin hih Zomi movement tha a pia peuhmah in i gam sungah pen, bang ci a, a min in gen leng CNF ahi zongin i လက်နက်ကိုင် အဖွဲ့အစည်း tuamtuam pen hong lut ding pen kiphal lo maw. In zong dik a kisa ngei lo. Hi in tua pen hih gel pen kipawl thei diam, na semkhawm thei ding hiam cih pen tu tadih in i sepkhop theih lian a om sam lo hang maw. In mailam ah pen a om loh phamawh. Bang hang hiam cih leh tu-in Zoland i cih lamte zong amau pen, hih SAC i ci a, စကစ i ci diam maw, စစ်အာဏာရှင် i ci phial hiam. Tua pen dokhiat ding taktak pen hih တော်လှန်ရေး PDF အုပ်စု in zong pen damdam a, a sun mang uh pen hong nem hiaihiai ta. In bang hang hiam cih leh mun tuam gam tuam, Kawlgam bup huam a a taita tawh i et cianga minam tuamtuamte in amau i minam le amau i ဒေသ tek bek mah khual in amau i ဒေသ tek mun a lak zawh ding pen thupi sak ta e. In tu-in damdam a Zoland အုပ်စု ten zong tua pen hong tel semsem ci ni maw. Nidangin bang Zomi tawh kisai bang, bang ci a, hih Zomi vai tawh buai dihdih ding hi kei, မင်းအောင်လှိုင် tua vai tawh bek buai ding hi cih khawng lim gen mahmah na pan tu-in Zomi mah tawh Zomite in i gam mah i kep kei leh, Zomite in i mun i mual mah i kep kei leh cih minam mah hong bulphuh zaw deuh ta uh ci ni maw, damdam a. In hong thuang theihna hong kibehlaplap ding in အမျိုးသားရေး mah အခြေခံ a hong lohsia loh phamawh ci ni maw. Tua hun ciang hong tung ding hi ta ahih cianga ZRA Eastern Command tawh pen hih PDF Zoland i cih zong အမျိုးသားရေး ah pen ei kum khat sa khat, si khat sa khat, beh khat phung khat, lawm le gual vive ahih cianga i kipankhawm loh, i bang ci a, i kipawl loh theih loh hun hong tung ding e. Ut ta kei leng tung loh phamawh maw. In tua cianga amah Zoland i cih pen amau pen amau thu lian tawh thu khat peuhpeuh decision pen bawl, gentehna operation khat peuhpeuh mun khat a bawl ding ci leh zong amau bek i decision tawh na pen hih thei, ta thei mengmeng lo khat in mu ing maw. Bang hang hiam cih leh amau i nauhkuai ah CB cih khat om in Chin Brotherhood i ci diam, tua khit cianga CNF zong om lai maw. Tua hi in hihte nih tawh pen amau kinahvawhna khat nei khinkhian den kei ahih cianga na khat peuhpeuh cianga amau thu lian a bangmah gamtang thei lo ci ni maw. Tua ahih cianga ZRA Eastern Command tawh i kilamdanna ah Eastern Command ahih leh pen tualsuak ngiat e, Zogam tualsuak, Zomi tualsuak ngiat hi in tua namdangte tawh kinahvawh lo maw. Ei le ei, ei khe tawh ei ding ding mate, ei tha mah suanga i gam i lei kem ding, hubit ding mate, i minam kemcing ding, i minam thakhauhsak ding ci a kithawi, အမျိုးသားရေး အခြေခံ ngiat ahih cianga tua lamah ahi a PDF Zoland i cih zong hong bang ci a, hong awn mahmah ta maw, hong awn mahmah ta ahih cianga mailamah bang Zomi Federal Army i ci hiam, ahih kei leh Zomi Defense Army, ai kei, Zomi National Army bang i ci hiam maw? Tua bang khat tawh mun khat ah pen i kigawm ni khat hong tung pelmawh ding hi cih kei muhna inteh maw? Zong tuate khawng zong amau zong genpih ing inah, amau zong letkhan thei mahmah sa lel ing ci ni maw? Letkhan siam uh. Tua ciang CNF bang zong lah bangcia a Tedim Tonzang a dinga amau nemi ahi het lo ci ni maw? Panglong Agreement i sai lai-a Tedim Tonzang tang dinga a va sai pen Pu Thawng Za Khup hi inah, Falam gam liak lama ding Pu Lun Hmung ci hi a, in cin Khalkha gam liak a ding Pu Kiau Mang cihte pawl hi dingin amau i nemi ah ei va pai ngei lo e. Pu Thawng Za Khup mite, Pu Lun Hmung ahi zong Pu Kiau Mang mun le mualte a va pai inah amau mipih sapihte va simmawhsak ngei lo maw? Ahi zongin amau hi teni inah Pu Thawng Za Khup i mi le ama i mun le mual gamte cucaw a mate hong pai uh suak ahih cianga pen hih pen Zomite i mawhna le khialhna om keuhkeuh lo inah, i dal ding i nan ding pen bangcia mawhpuak a nei. Bangmah i gamtat het kei le pen ei a khial hi zaw maw? Tua hin inn sungah migilote thau tong lut inah en zong i hih theih i hih mawh a, na tawh mat theih mat mawh mana i hawlkhiat kik ding pen ei Zomite i tauhuan hi inah, tua dinga ZRA Eastern Command zong mawhpuak a la ahih cianga Zomi khempeuh tua pen i support ding maw? Tua hi inah, ahi tawlanyi Kawlgam sit a sui ah pen phiuhciah ding ci-a a kithawi khempeuh zong zahtakhuai mahmah le pahtakhuai ci ni maw? Ahi zong inah hih teng hong makaih lian dinga hong kithawi NUG cih mate, NUG a sui ah pen i et cianga bangcia mipi le tayanta khempeuh lah hong siyung zo lo maw? Tayanta Kawlgam ah letnet kai thautawi ci mai ni maw? 106 val om ahi ve. Thautawi a phoih si ve maw? Tua teng neunau pen NUG in hong kaikhawm zo peuhmah lo. Bek tham lo inah NUG hong hih uh, PDF hong hih uh, tua ciang D-Day hong tangko uh cih bang ahi hanga tangtawng peka hih Kawlgam galkapte a lehdo den kei ahi, KIA te, KNU te cih bang, tua ciang hih SSA cihte khawng, tua ciangah hih ZRA Eastern Command mahmah zong tangtawng peka a tua sit ana sian mah deih lo a kipan ci ni maw? Tuate khawng kuamah hong kuppih masa lo inah amau hih dana PDF hong phuankhia ci ni maw? In tua ciang ahi amau i sit usi choh ding bang, U Yi Mon bang hong khan uh cih bang. Tuate khawng i et cianga hih tayanta thautawi a omsate pen tungah kinga lo lua liang uh maw? Ahi zongin damdama hun teng paipai inah bangcia a deih bang hong lawhcin loh cianga a tayanta thautawi teng pen hong leh mai-at kik ci mai ni maw? In tua hi inah a thupai dan pen dong do photphot ding, tua khit ciang vaihawm ding, i gam kilamzia ding ci hi in. Tua pen ei a tayantate zong kihai nawn sam lo ci ni maw? Pasian hehpihna tawh Panglong hun lai-a khatvei tuak khin ahih cianga Panglong lai bang agreement om sitset lai, letmat a kithu sitset nangawn tua pen Kawlte na hong chu phauh lai ci leng maw? Tuna tua bang agreement om peuhmah lopi a, hih do photphot ni inah tua khit ciang thu nung vaihawm ni cih peuhmah pen thu ngaihsun thei khat a dinga muanhuai lo ci ni maw? Tua hi inah ahi PDF Zoland lamten zong bangcia amau i mai-ah a makai-a amau i zuih NUG pen tawm bang khat study bawl phat huai mahmah lai ding hi cih kei bang a cian pen nuam ing maw? Tua hi inah bang le bang le tu laitak ZRA Eastern Command tawh za a za ahi zo kei zong inah 80% cih bang maw, na sem khawm a mataw, koi teng bangah a miuta hi a ding inah pangkhawm thei ding hiam? Tu laitaka Chin State bup ah thautawi nam tuamtuam om lakah ZRA Eastern Command bang pen Zomite tualsuak le Zomite i makaihna tawh hong kipankhia ih cianga i Zogam ah ci ni maw, dena i gensa mah bangin i Pu Thawng Za Khup i kusle sepna hih mun le mual sungah Zomite i bongyantu khat, bongyantu lian mahmah khat ahi, bangcia hih CNF tawngciantu maw, gamkek ngongtatte pen i nankhop hun mahmah ta hi cih khong ka kimun zong genpih ing inah, tun zong pen amau zong a tuate mah hoihtaka ahi Min Aung Hlaing vai sang inah i Zogam vai, i mun i mual vai maw, a miuta i lam mah hong hanciam le uh, nop mahmah ding, kiluangkhawm thei lian ding cih pen tuna zong hih mun paninah khatvei zawn pha nuam lai ing maw. In tua ka kihona a za lo makai tuamtuam tampi zong om ding maw. Inah inn lama a diakin gam sunga om thautawi, minam it tangvalte mahmah zong thu ngaihsun taktak ding uh ahih cianga maw, amau maw, thukhual vive, mipil sang naupang vive hi mawk uh ahih cianga, aw, ka kep ding, ka mipih ka sapihte mah hi zo ve maw cih khat hong khual ding inah, hih Min Aung Hlaing vai i cih pen letnet kai lansen tawh pen cikmah huna nih gong choh zo ngei lo ding cih pen damdama zong kimut khol ta maw, den ciang zom lai ni inah. In naingan yi a ya a tua pen Kawlgam bup kithutuak a mate, naingan yi tamate na nang septoh ding hi dingin, hih letnet kai lansen i zuih leh tu laitakin den a i gensa mah ven ah thautawi Kawlgam ah za val om, 106 val maw, 110, 20 bang i tante tunah tua meumau mawk pen a buaihuai mahmah khat hi inah, kilem lo lailai. A Zangam a PDF teng zong kilem lo. Chin State sunga thautawi teng zong kilem lo. Shan sunga teng zong kilem lo hi lai. Kachin sunga teng kilem lo cih bang. A tua pen Kawlte inah amau Kawlgam ah mi million 55 bang a om sungah Kawlte pen million 36 bang hi ung inah, a dang khempeuh pen million 20 ci mai ni maw? 20 zong phatak lo lai di ve, kilallal tai cianga. Tua in Kawlte million 5 bang si dingin, Tayanta teng a million 5 bangin si leh, a Kawlta ding pen bangmah poisa nai khol lo lel dan uh ahi ve maw? Tua hin ahi Kawlte na Tayanta khempeuh pen galphual, Tayanta dita teng galphual suak dingin ah, gal kidodo lel dingin, pilna sang khong kikah thei mel lo ding, mataw. In galphual suak ih cianga khangto lo ding, pil lo ding, tua hileh a Kawlte na hong uk nang uh pen nuamsa semsem ding cih bang dan hin maw? In tua hinah ahi Pyidaungsu pen hih Kawl galkapte a dinginah nakpi takin a buaihuai khol lo ding le hih Kawl naingan yi tamate i bangcia a dinga a ta ciat tamzaw maw? Tua ih cianga hih a miuta yi lamah awn zaw ni mate. In a miuta yi ah ma pangkhawm ni cinah kigen nuam hang ei. Tua hinah mailamah sepkhop theih ding tu lianin bel bangcia i meima pawlkhat zong om inah hamsa kisa khan cin mailamah bel om lo peuhmah ding, a lawphuai mahmah tampi tak om ding hi ci kei muhna hi maw? Lungdam ei. Sau. Lungdam mahmah ei. Tua pen a sau ta zongah mipi na sei wen sa lua e. No la ta ding sa sing nin puai ong bawl lo nei ciang vua ko zong na lawp kei e. Hihte bang kikum hi mawk ding hiam ci mate. No zong ko thumanpha tampi kikum inah mailamah Zomite naingan yi sangin a lumiu yi thupi zaw ahih maninah i pankhop lo a phamawh thu mate. pangkhawm teitei ding hi hang ci ahih manin ah lamen hang tua ni ding kal na ngaklah mahmah hi ung ei mate. In ah i cihsa mah bangin ah, Kawlte tampipi si hang amau a ding a tam lo khol lo mate, amau i lu mu i lu uh hi tua hi leng. A hiang ei Zomite maw, khat i sih le zong pammaih hong sa ngaungau hi ung ei maw. I minam sungah dena i khasiatna dahna i pulakpih, i tanong hong nusiatna zong na kisa mahmah. Tua lo in ah pasal khat mate, ga a thautawi khat a koi mun koi kuamah na si ta zong un ah pammaih hong sa ngeungau hi ung. Nong sih veve uh, na nuntakna na piak veve uh, i Zogam a dingin ah, i minam a dingin hong pia het leuteh, hih na nuntakna a beinate uh mate, na sihnate uh, thau na tawinate uh, na mipihte in ah tangthu nong na sutsut ding hi ung. Ei i va si hangah Kawlte tampi tak a si a, ei khat i sih pen Kawlgamten a tangthu buah nang min hong sutsut lo ding a. Tuni in ah Zogam a ding a nuntakna piakhia mite kisutsut ding hi mate, kisutsut ding hi. Zomite na, tu ZRA te, Zomi movement hoihtakin ah a pangte mate, a pang khinsate na i salphate hoihtakin kiciamteh a, hoihtakin ah kipulak setset hi mate. Mite hong cih dan in ah, Tonzang ah bang hi leh i Pa Thang Suan Mung in bang ZRA te 26 si khawng ci mawkmawk mate, tua dan hi lo in ah ZRA te salphate khat a si leh hoihtakin ah, a min sahian tawh kipuak in ah hoihtakin ah kihih in ah, salpha vuina zong kinei in ah ama a dingin ah sum hih theih zahzah Zomite i ngeinate dahpihna in ah sum kikhia ciat hi mate. In ah guaite, galkap thautawite, nong pan veve uh, i minam le i gam le lei a dingin hong pang un. Hih lai mun san panin ah hong thum phapha ung ei. Pi Hau Niang, tua le tuni pen bangmah gen nai mel lo. Tua le star khawng a kipia thei ding hia tuni, sum khawng hong kipia nuam am le i sang lel ding hiam cih khat zong gen phot diau Pi Hau Niang. Hello, hello, Zomite. Itna, ngaihna lianpi tawh hong muak hi ung ei. Tuni bang Pi Lulun zing ciang khualzin nang vai thupi om in live kong khah sawm kei uh leh leitung bup om Zomite hong ngai lua, hong mu nuam ngaungau leh na mai uh kong muh loh ding uh ka lung uh len ngap kei, kal khat bekbek thuak zo lo ka hih ciang uh a hong tu tantan hi ung ei. No zong i Zogam i Zolei a din pangkhawm ni na cih uh leh hih panin ah, zwp@gmail.com i Zelle panin ah sum hong khak thei uh teh. Star zong hong kipia ziahziah mai Pi Lulun tul tung hi maw. Ei bang Pu Khat Khang thugen a na mi aw lua na, na en man mahmah lo maw. Star tul val zong om ta ei, star hong kipia tu ciang like and share tawh thang piate tungah zong lungdam, hong en tangtangte tungah zong lungdam. Hih bang mah in ah i hih theihna munmun ah i ei talent mun tektek ah i Zogam i Zolei zun khawm ni ci-in leh, Zogam tangvalte na omna munmun ah na lungkia peuhmah kei un. Ko zong i gam i lei mah hong mitsuan in i gam i lei mah, ka ngaihsutna uh leh kong phawk ngaungau, kong it ngaungauna uh tawh ka hih theih uh om sunsun. No thuakna i gam i lei ah Zomi nupi papi numei naupang, dipkua patau a omna uh ka ngaihsut luat mahmah manun ko hun ngah lo kawmkal ah, buai kawmkal ah, pilna siamna, pilman siamman hi zaw lo in ah kong itna uh tawh hong tu tangtang hi ung. Tua hi ciangin ah i Zogam i Zolei a ding veina neite na mu leh 10, 20 ma pangkhawm thei den hi hang. Phanzon bekbek, online ah phanzon bekbek, kisemkhia kei na cih khak uh leh kisemkhia lua hi, phatuam lua hi cih pen hong gen phapha ing maw. Mai kal ah bel nasia takin a fundraising na bawl ni mete. Tuni pen star hi ta leh, nung a bel ko, anpham Zogam anpham na khon in ah, anpham kia nai lo na om uh leh zong ko hi ZWP member te, ko pen kha khat a khat deih ta anpham na khia. In ah mipite khiat nading om lo ei cia, mipite zong suakta tak a khia thei mete. A hiangin a thu special in ah mai kal ah fundraising na nei ni mete. In ah tuni zong bel kihong veve hi, bang hiam cih leh mai kal ni thum ni hi leh kha thak hong hi ta mete. Tua hi teh mai kal ciangin ah fundraising na tawh hong pai kik ding hi ung ci maw. Pi Hau Niang, nang zong den ciang na kiging in la, hia i zin mangpa tungah dotna khat le nih na neih leh mate, den ciang na kiging in la. Pu Khat Thang tungah kong dot kik nop ah mate. Den a i genna tungtawn in ah, na genna tungtawn in ah, Kawlgam zong, tua, hih PDF lamte hi ta leh amau zong a lungmang semsem cih bang khong ka za a mate, zong ahi takpi mah ding hi. Mite, nai ngai hi sangin ah lumiu hi ang na buai in zaw mahmah ta. Tua leh Kawl galkap kumpi in la i Min Aung Hlaing ten la ci mai leng, election ong bawl sawm veve, yuikaupuai ong bawl sawm veve ahi teh. Hih yuikaupuai ong bawl leh a gualzo veve ding hiam, nang i tongtat chet ci nin la mate. Tua bangin ah ong bawl teitei hi leh i Zogam sungah e leh, tun i dodo hangin ah kei bang ka lametna CNF lam i Khalkha lamte bang bel naingan yi party lamah zong ready mahmah dingin zong ka na um khin a. In ah i Kawl, Zogam sungah e leh Chin Pyine sungah e leh i pia hi yuikaupuai a lut dingin ah party bangzah khawng om thei ta ding hiam? Tuate mi bang, party nam bangzah bang kiging khin ta uh hiam cih, nang i theih dandanin mate, nang i tongtat chet nong gen kik thei ding hia? Ai ve, lungdam zel e le. In, i sit asuya cini maw na sa kain pen, tukum bei December kha le maikum January kha, hi kikal tengah kha khat sung bang hun lana, Kawl pau mah kawm zual nina a lo thei lo, ma phitphit den ni ne cih dan khatin maw, yuikaupuai pen a bawl sawm uh cina, gen khia ta uh. Ina tuna zong naingan yi party matpong ten khinsa pen, naingan yi party 80 val om in matpong ten khin ci uh maw. In 80 val bangin matpong ten siau khin aih cianga amau lametna pen lawhcing lel ding cia amau ana um uh hi na. Zong lawhcing takpi mai ding in international community cinin maw tun America mahmah tawh zong kizopna tun, hi America gama kumpi thak Donald Trump asuya in bang hi Kawlgam mi hi pana a hawlkhiat sunsun uh pawlkhatte cini maw. A tuate khawng pen amau hi Kawl galkap kumpite bangin a la ko gam mite tua banga no gama a hoih lo om mataw tuate pawl hong puak kik lua un ko hoih takin ang let khan ina ko mah in ka gam mite uh aih ciang na puah ding hi ung, na kem ding hi ung, puak luan cina let khan kei aih cianga tua pen Trump in zong pen bang cia ahi dante pak ta lele maw. In gentehnan Venezuela president pan bang a cila pen let khan nuam lo e. In let khan nuam pak lo ina ahi zong ina Trump tawh ong kidil toh cianga Trump, hi Venezuela gam mi teng pen hi America gam panina puak kik ding, a president pan a let khan cianga Trump in pen bang cia thupi sa lian e, nang mi hoih hi cei, Venezuela te i kumpi man taktak hi cei cia a tih mat piuh lianin. Tun SAC in zong tua banga kipuak kik khempeuh khawng a na let khan cianga Trump a dinga zong a lungkim huai khat ong suakin in America tawh buaina om lo ding dinmun ong suak ta maw hi Kawlgam vai pen. Tua khit cianna Sen le Russia i cih lah a mansa hi mai, India zong a mansa. Tua cianga tuna ASEAN lam hina a dihkah Kawlgam tawh a kinah vawh phadeuh. ASEAN sungah zong pen buaina om loh theih nang ina hanciam cih taka hanciam laitak uh hina. Tuna bang, tunai diakin ASEAN khawmpi, ASEAN sunga teng tawh kimuh theih nadingin tua PRCF i cih pawlkhat zong kimu dingin pai ding khat gel tuak un, tua sungah zong Zomi khat kihel tuak maw. Ei mite khat kihel dingin PRCF i cih sungah bel a diakin Shan-te i makaihna hin Shan party-te, tua ciangin tua sungah i K3C i cih thautawi lam pan tuate pawl zong bang cia a kinah vawh ci ni maw. Kachin, Kayin te, tua le CNF te. Ahi hang naingan hi party ohsuh lianah hi PRCF sungah bang Zomi party cih zong a sawh hun saupi peka na kihel khin uh hin, inntek mawh lo ta ci ni maw. In tua bang teng hinah Kawlgam ah pen election pen hong om dingin tua tungtah hi ASEAN khawmpi, ASEAN te i makaihna le panpihna tampi tak zong Kawl kumpi zong kisam maw, tua zong ngah mai ding uh ahih cianga in hong piang dingin kumpi thak zong piang takpi ding. In kei lametna hi maw tua pen. In gal pen kining ta e. Kum 4, kum 5 bang hi to tai cianga maw. Piduansit pen kining mahmah ta, hi dana pai suaksuak le kial tung ding ina mipi in sih lawh sup lawh toto ding cih tampi tak kimu toto ta. In ahi i lotkhiat nop bulpite lah ling lawng nai peuhmah lo, a dang tengin sih lawhlawh tai cianga hi piduansit sangina sit anashin i phiuhchiah theih nadingin nilan a dang pen, naingan yi nilan pen zonhuai zata hi cih pen a kimu toto ta ci ni maw. Tua cianga Chin State sung i cih a zong tuna Chin Pitit Party pen ong matpongten ong bawl ta uh maw. Tua a makai ding diak pen No Than Kap cih pian te pawl, tua Ngun Cung Lian te pawl hi kha in cin. Tua ciang Bu Cho Hong, Hong Ngai cih te pawl. Tua ciang Dr. Mu Thang cih te pawl hi kha in cin. Amau zong CNF ohsuh hi Chinland Council ohsuh teng tawh zong kithumin khin uh cih zong za ing maw. Tua cianga hi CNF i cih pen SAC mai-at kik dinga lead dawk a bang kei ta uh e. In tua SAC tawh NCA lan ciang ong zui kik nuam uh in. Hi NCA zong a saisa uh hi na, ahi zong na hi 2021 cianga tua phiat teng uh ina SAC ong do uh hi in. Ahi hang tuna hi CNF ohsuh in zong hi SAC mah mai biak kik ding ina NCA ong lut kik dinga tuna a kithawi ta uh ahi ve. Tuna Tonzanga CNA tawh a kizomte khawng zong SAC tawh a kizom kik ding, automatic a ong suak ding, a pute uh kizom le maw. Tua bang dan hi in. Hi NCA sai a thuma a pen hi CNF te i ngimna pen Tedim Tonzang teng pen amau i control ne mi suaksak nuam mikmek e maw. Tua khit cianga NCA sai lian le amau pen hi Tedim Tonzang pen amau khutnuai tun ding cih tua pen amau ngimna hi in, tuna bang hanciam cih taka hanciam hi in maw. Tuate pawl khawng a Zomi it, Zomi khual thautawi khempeuh in a theihhuai mahmah thu maw naupangte na. In hi na a CNF in a NCA ong sai khin le amau control ne mi teng pen amau khutnuai ong suak dingin tua khit cianga en va do bang hi leng, ahi a do peuhpeuh pen a Kawlgam kumpi, Kawlgam gambup galkap a do ong suak kik ding ahih cianga baih nawn lo ding maw. Tua hi in hi CNF te pen Kawl galkap mai-at kik dinga kithawi cih taka kithawi, tua dinga lawp cih taka lawp tha a sansan uh hi cih pen Zomite in theihhuai phawkhuai mahmah hi. Tua hi in tua bang ong tun ma i hun ding tam nawn het lo ahih cianga tuna Eastern Command zong bel sep theih sep mawh. Mataw, sem ding bawl dinga a ready sitset uh hi mai amau zong maw. Tangvalte nungakte dual vet lo in, a van le na a tua hei ding uh ci mai ni, a ciangkhut ding uh, a ciangkhut an ding uh cihte a dil a, a om zihziah hi na, hi pen kimawk i Zogam i Zolei pen mawk khah maimai lo ding cih pen tangvalte i kiginna maw hi na, Pasian in zong pen a gam neite mah khut sungah a gam pen pia kik veve ding hi cih tua lamen hang maw. In hi na nong dot lian ah, Chin Pitit Party pen Chin State sungah register bawl a siau laitak hi in approve ke nai lian lo, approve a ke khin khat pen Khumi Party, Khumi kici khat pen hi Tawngpai lamte hi in amau le amau, ei Miaupaite Zomi kici dan a amau le amau Khumi kici in, Khumi Party ten zong party matpongten ngah khin uh. Ci leng kei theih sua Chin Pitit Party, Khumi Party, tun a sawt lo a zong Zomi Party pen ong om ding, tua zong ready khin maw. In kua teng lian ong makai ding cih pen gen theih lian om nai kei ahi zong ah, hi ong a sawt lo in ah om ding cih pen a gingkhia khong zaza ta i ngei maw. In zong a kisam hi ta e maw. khuahun luanzia zui-a i pai kul. Ina, tua zui-a bang tawh kizom to ding hiam cih leh Lotdaw sung pana Zomi tangmite ina Zomi အထူးဒေသ maw, Zomi ကိုယ်ပိုင်အုပ်ချုပ်ခွင့် အထူးဒေသ cih khat hong lut to ding e. In Tedim, Tonzang hih miauhpai teng Zomite nemi teng pen ei a tuam vilvel a din mai ding pen hun ta ci ni maw. I din kei leh din loh theih loh dinga i lawmte in hong bawl mawk e. Aina hong simsim, i nemi teng cucaw, i gam hong kek to den, thaumuk ngata, i mi i sa teng simmawh hi mawk ahih cianga, tua pen amau hoih taka Chin State sungah pum khata om hithiat ding cih pen lunggulh lo cih kilang ta e maw. Aina Chin State sungah mi khempeuh kipum khat ni cih a lunggulh taktak hileh hih dana nemi hong cucaw lo ding uh e maw. Aina tua hina tun nemi hong cucaw to, thaumuk hong ngat to, i nu i pa, i naupangte, i numeite hong simmawhsak cih banga, i inn i lote hong buluh, i ganhingte nangawn hong laksak ziauziau cih bang khawng pen, hih pen kilem kei ni ci-a hong challenge hi ta ahih cianga maw. A Zomite lah kigilo nuam het lo, Pasian thu ki-um tentan ahih cianga, kigamtat sia nuam het lo in kimaisaksak, kimaisaksak in tu ngawngaw ciang pen bang le bang le ahi dana kisimmawh den kei mawk ding hi leh a tuamtek hi mai ina Chin State pen khen nih kisuah mai leh cih ciang dong Zomite lung ngaihsutna om ta ci ni maw. Tua hin Pasian in zong thupha hong pia dingin Zomi အထူးဒေသ, Zomi ကိုယ်ပိုင်အုပ်ချုပ်ခွင့်ရ အထူးဒေသ cih khat pen hong om ding, hong piang pelmawh mai ding cih pen kei lametna hi ei, lungdam ei. Amen, amen. Tua hi ei mate, mipi lunggulh, i sun mang i zan manga i ngaihsutsut tua hi mah ei. Namdangte i simmawh bawlsiat lawmlawm a i om ciangin ah, numei naupangte mah kitabai pen mate, Zogam kuan hong hon ding na hi uh hiam ci-in ah, nute pen hong tangko kon, i gam sungah gal tung ei ci-in hong kitangko ko in ah, tu-in ah mate, a mong kimu khin ta. I tangvalte zong amau deih tawk, a neih tawp suah mah in ah hong panla kik uh ahih manin ah, bek tham lo in ah, tua နိုင်ငံရေးပါတီ a zenzen in ah Zomite in ah Zomi party i neih leh i bek a takheh ci-in ah i bek a tua tengah vote pia ding hi hang. I lawmte in ah amau SAC tawh liak ci-in ah, bang a leh ei le ei kikoko kal in ah, amau lam khat pan ah party na thuan lua kisa in ah, tua i Chin Pyithit Party sung mah maw leh Pu Khat Thang, Pu Zo Zam tawh, Pu, amah, Salai Ngun Cung Lian te pawl a va pai, Naypyidaw a va pai ngel ve aw. Tua pen Chin Pyithit Party a ding hi ngel hi inteh maw. Hi mah ei, Chin Pyithit Party amau a ut pawlkhat om in ah, Tedim, ahi Tedim Zomi ci ni maw, sung pan zong nih le thum bang ka theih zong om in ah, a yang amau lah, amau i khuanpiuh ciat lah kiho kha lian nai lo ka hih ciang a min bel gensak dah ning in maw. Kei bang zong a tua dan နိုင်ငံရေး sem dinga kithawi ahih leh a Chin Pyithit Party sungah zong Zomi nih le thum a om lel pen kei bang phamawh sa lo maw, နိုင်ငံရေး a ya a na om lel ding in ah Zomi party zong ngom dingin, tua khit cianga Lotdaw sungah i tutkhop cianga a Chin Pyithit Party sunga Zomi teng le a Zomi party sunga Zomi teng pen pum khat sa khat suak den kei lel ding e maw. In khat zong Chin State level a thu vaihawm theih nang a om cianga kivai kimapang thei. Tua khat in dena i gen tua lam a, a lem le tua khat kuat khat cin in a dang dena i plan masa ahih le pen bel Zomi self determination maw, ကိုယ်ပိုင်အုပ်ချုပ်ခွင့်ရ အထူးဒေသ tua hi ziau le bel vai siang ziau maw. In tua hin a i Zomi အထူးဒေသ sungah ei i minam khantoh nang, i gam khantoh nang en suak taktak a vaihawm ding mate. In tua ong kah ding elected a suya tawh hoih taka na sem khawm a, khut kilen khawm a, i gam i lei i minam puah ding, zun ding. Tua hi leh hong nasia mahmah ding e, tun huahte bang pen etteh huai maw, ei a dingin i kinaipih mahmah huah, a thu dih tah pen khantoh cih taka khangto e, amau nidanga zong bangmah hi lo maw. In tuna va pai leng, a khuapite uh pen nasia lua ta maw. Cih bang dan in ei zong tua bang dinmun a om thei ding ei ve. Tua khit cianga ei a dinga i hamphatna ah India lama i mipih sapihte tawh zong bangcia free market system, business lama cin hi maw, free market sanit pen kizang thei dingin ah, kong tua hi pen nasia taka India Zomi, Kawlgam Zomi, mate hi Zomi a thu dih tah tengin ah phuanphiu hi pen nasia taka semkhawm thei ding e. In tua hi peuh leh ahi CNF ohsuh lam a ut ngaungau a tuate a it ngaungau i om leh bel, a tua amau nemi lamah va lal leu ei zong khauh tuan sam kei ni e maw, a utna uh leh amau zong va lal ven cin. Ahi zongin ah sipuai a iah, bata i a iah, gospel khawng kipai ven in maw. Bangcia van kizuak ven in, hoihtakin ah kisetsan kei de maw. Ahi zongin ah Zomite sanga ahi CNF lam khawng i va it zawk, i va muan zawk a, i belh nop ngaungau le tua bel hong kiphal lel ding cih khat bel um mawh ing maw, makai tenah in va bel thei mai. A kua ding hong gensak vet, Zokhua mi cih khat maw, na lal nop ngau. I sunga om Zokhua va teng vet un. A Zomi dihtah sungah zong Zomi mah hi zo ve hang aw ci-a phawk thakna maw, kisikna ci ding maw, thumuh thakna a Myanmar ngah ci ni maw, a Myanmar ngah a hong hih ua le zong Zomi ten pen thu khual den e. Hoihtaka warmly welcome maw, hoihtaka kiletkhan veve, ki-it maw. Tuna zong Zomi khempeuh i sipih i sapih pen muh, a mimal a muhdah cih bang peuhmah Zomite lungsim a om ngei lo mate. Ahi hang a Zomi movement ci ni maw, a Zomi beisak nuam, Zomi langpang nuam cihte pawl ei inn sung, i lo sung mahmah hih banga ngongtatna hong hih cianga hih pen kisang zo nawn lo maw. Tua hin Pasian in zong thupha hong pia dingin Zomi a thu dihtah pen piang ding tua hun ciangin ah. Amen. Koi lamah Zomi langpang teng koi lamah om tam tua pen amau i choice ci ni maw, amau tel lotlat sua zuice pai khun sih le no, cih bang dan khan suak ding. Hinah tua pen dena i plan B khat ahi, Chin Pitit Party sungah Zomi khat le nih, nih le thum a om zawh le zong poi lo maw. In Zomi party zong om to veve ding inah gambup level ah tua pen na kisem khawm veve kha ding maw. Tua khat hi lel in teh, lungdam ei. Hi tenga tua dotna tawh, tua nong na i genna tawh kisai dotna limci khat ci diam ah, hi comment pana dotna khat kong sim dih deh. PRCF sung pan lamet om zo diam election ah ci. Oh, PRCF i cih pen tua hi Tayinta nainganyi party tuamtuam teng, minam makai teng i kipawlkhopna khat hi in, a dihkah Siante makai maw, Siante i a khankan dah pen thupi lua e, Kawlgam a ding maw. Sian ohsuh pa lo a tua Nasaka te i bawlsawm election pen lem zo lo ding. Tua hi cianga Siante i a khankan dah pen thupi lua. Tua Siante pen hi PRCF sungah a makai ahih cianga, hi Siante na amau kipawlna sungah minam makai pawlkhat pen zong hi election sungah mapang dinga zong hong tuaikhawh thei maw. In tua cianah hi Kawl kumpi ci ni maw, hi tulaitaka galkap kumpi ten zong hi Siante i deihna pawlkhat pen hong zui mai ding uh e. In Tayinta sungah Siante pen a hat pen ahi ve maw, a minam mah, a mimal a tam pen zong galtha zong amau ahi ciang khat tha nei uh. In tua ih cianga PLCF i a khankanna zong thupi veve. Ahi hangin ah PLCF sungah a minam ci tawm luate a ding pen tawm khat ngaihsut huai mahmah in cin, Sian liante a ding bel limci mahmah maw, amau khanna pen. Tua khat in mu ing. In election pen lawhcing in teh. Tua le election pen galkap kumpi in zong ma phitphit deh ni ne ong sin lel din, ong lawhcing lel ding mate. Ina tua kawmkal ah hi Taiyinta thautawite vai gen deuh lai le hang. MNDAA te le tukal sung bang hi le SAC te Lashio vai ah kilemna mu zo lo mate. Ina na en kha man diam thei khang ina kilemna mu zo lo. Ahi hang ina ong pai lai ding a ong hi ci to in na um a, ahi hang ong kilem veve ina na um a mate. Hi SAC le MNDAA te kikal koi ciang bang a tung thei ding in um na hiam ci ong dong nuam leuleu ing e. Oh, MNDAA te pen nidang in zong gen gen ngei ing ina amau Sente hi lian lel amau maw. Za a 90 cih bang zong hi lo, za a 100 Sente hin. Sen pau bang lim zat zaw mai ding uh ina, Sen sungah zong Han miu nuai suhte hin maw. In Phung Cia Sian pen MNDAA founder hi ina. Amah pen 1000 bang kum a le nu aw, Sen pi duan sit lai a pen tua ama gup lam party ten a lelh cianga, pi duan sit sunga a lelh cianga, i amah zong Sen gam a ka om sangin Kawlgam a lam a om ning ina, tapong thah zaw leng hoih zaw inteh cih khat tawh ong kipan in beng khawng ong zuak ina ong hau gawp in tua pan galkap tha hon khat ong nei. In tua le hi a Yunnan Sen a suya o cho ya phoi lam tawh ong kimel theih to ina Sente i cih bangbang a a ta ding. Tun Lashio zong ko a hi pe nuam nai kei ung a cih le zong Sente na ahi kuam tengah sepnop khat nei lai hi ding hi cih thu hi lo. In a thu a bel Kawlgam sung mah hi Sen kumpi ngiat in zong hi bangcia nemi pen cucaw sak ding cih pen phal khol lo ding maw. Sente dan pen sipua ia ia a mi khawng ong teng ngeingai lel ding ina ong luan maw gawp ding cih dante pawl bel hi uh ina, ahi hanga ahi a gam pen a nemi a kitat matsa khat pen kek sak ding cihte pawl bel amau a lungsim a om khol lo lel cin hi maw. In tua hin ong Sente i makaihna zui a MNDAA bel ahi zong TNLA i cihte ahi zong a ong kihei lel in cin Lashio kim ah Senten amau i bangcia Pulan mah siman keng a ia a sepnop pawlkhat nei lai maw. Pulan mah bang a bawl uh cianga inn mun lo gam pawlkhat pen a nawk kul e. Tua a nawk nading munte pen kumpi a daih hithiat laitak hileh mipite na amau inn mun lo gam phal kei leh nawngkai thei mahmah e maw. In sandah piahna buaina tampi tak om to din tua teng tawh pen amau i siman keng pen zekai ding e. Tua hi cianga hi galphual dan khat a suah cianga hi sitmi pian sunga pen amau MNDAA ten amau i control nemi sung aih le zong amau tua tengah a ut banga na sem thei e. In cih bang hin sepnop khat nei lai uh hi lel inteh a hun zui ina ong lemto lel inteh cih khat thupi luan ngaihsut huai lo cin hi maw. Ok, tua bang hi le bel tu laitak bang hi le Lashio bang luatmiauh nemi i cih hangin kuamah zong om ngam tuan lo lel ding maw. Tua khit teh Senten pen bel a ut bangbang a lampi a zik ding dan ei ve maw. Tua le tua dan pian hi lel e. Tu laitak zong Falam zong tua ci mai lo dia maw. Inn nei teng la bangmah om, kuamah om kei le lam lianpi khat a zik ding hi le a ut penpen ut dandan a zik ding bang hiam cia khuasung ua mi om nawn lo ei cianga maw. Tua dan bel hi ding ei ve. NUG te i makaih dan pen amau khatna lotmiauh nemi phanti ding. Tua khit cianga hi galkap maw tatmadaw reform bawl ding. Tua khit cianga okcho i bangcia jan dei a le pat theih nadinga bawl ding cih dan hin. A planning uh bel a tua dan hin ong zen maw. Ahi hang lotmiauh nemi a om masasa pen bang cia buai semsem cih bang dan hin maw. In i lotmiauh pong hanga i nek i dawn ding om kei leh mipi kuamah teng nuam lo e a tua maw. In tua ciang mipi i nuntakna taya upadi sumu lo hi limlim tai cianga mipi tena amau i nuntakna pen longchong sa lo maw, security om lo ci ni maw. Tua i cianga kuamah teng nuam lo e. In a teng pen mah lai teng pen galtai zo lo teng maw, a cimawh lo mahmah teng bel tai nang dang lom lo ai cia sih le sih cih tawh a kiom te ta mah pong e maw, kuamah ut hi lo. A nei zaw deuh, galtai khop ciang bang a nei a lam zaw deuh te bel khuapi lam zuanzuan in kitaitai mai cih bang dan hin maw. In a lem lo hon khat incorrect politic cih dan khat a bang cia a lemtang lo khat sungah a kipeipei kha i hih ding pen patauhuai maw. A tua bang dinmun i hih khak leh ahi tangval inn lama omten ka dinmun bang hiam cih khat dena i kipat cil a ka dinmun man hi i cih pen a man mahmah hi na, dinmun man lo khawngah a om Zomite dinmun man lamah hong kihei ding uh ngaklah mahmah hong cih gen to beh ni aw le, lungdam hi. Hi ven, tun a sau vei lo a Falam bang lotmiauh nemi hong suak ding maw, dokha nemi hong suak ding maw kithei lo mate. Ina planning a nei nei khinsa ten zong mate. Tedim lotmiauh nemi dinga hanciam ciam ten zong i Tonzang lotmiauh khin ta hi, lotmiauh i cih hangin ah dokha nemi hi zaw hiam, lotmiauh nemi hi zaw hiam ngaihsun kik ni, i tate sangkah nawn lo hi mate. Tua mah bangin ah tutan in ah zong Falam zong hi zahtakin a dodo hangin ah sangkah thei zong om nawn khol in um keng mate, sangkah sang kihong kik hi le hong kihong phial le zong ina i tate sangkah lohna bekbek ngaihsun le hang na khin mahmah hi manin ah Tedim subuai toto nawn ding, nawn lai ding hi hiam. Ei galkap in ah tua dan in ah i khua i tui teng i siatsak nop hangin ah i Chinpi ne khempeuh sulauh tal phial le hang zong Kawlzang ah minta minta mite bang nuamsa lua mate, lal in ah amau phawk nai vet lo. Tua le en Kawlgam kikhelsak zo veve ding i hiam, ei thaumuk tawh mate, ei thaumuk tawh i zawh penpen i mipih teng tungah thaumuk ngat a sumdong cih ciang bek khong ahi ding thupi hek lo ding hi. Ina thau i tawi veve i thaumuk in i mipite i kakuai zawh ding mate, i mipite lamah i pang ding, bang a People Defence Force cin a, a hiang lah ei en mipi teng bachengchauh kawikawi hi le hang. I bachengchauh ciangin ah i dinmun i min le i nasep hong kilamdang mahmah mate. Tua hi manin ah Pu Khat Thang cih mah bangin ah i dinmun man ah Zomi le Zomi mah a om ding, dena na cih pen kong kuppih nuam mahmah. Kupa yo chau khuan ngah le hang nak nop lua ding Zomite mate, ngaihsun le hang bang kei bang seiku yin leng nuam lua ding. India lam hi ta le Zo, Kawlgam lam hi ta le mate, ei teng in a kupa yo chau khuan ngah leng bangzah takin na nop tam, Naga kupa yo chau khuan ngah cihte khong zong hampha sa mahmah lel mate. Tun ei Zomi ten bang ku hiang bel ka lung patauh khit a, Zomi mudah do baute khoi teng am tam aw, Zomi ten kupa yo chau khuan ngah ci le cih bel ka lungsim khat bel hi maw in a i cih dan in a Zomi mudah veuvaute Chin tawh a kimemat nuam veve ten bel Chin pi ne a bel Khalkha Zokhua min cin tua khit ciang i lawmte zong pilei ciang Chin a deih veuvaute a ding cin a Chin yuan a leng om aite tua lamah kikhin le hoih ding hi cih khat maw. Gen to beh ni in la. Kikhin nading bang na mut i mit khan na kimusak khin e. Aw, Zo deihte khua, Zo khua om lian. Chin deihte zong Khalkha ten a bek a planning na nei za Chin yuan a cihsak pa maw. Ina, Zomi state a kingah ni ciang ei ut ut dan a bang a le ei deih teltel hi mai tai tua ni ciang nang koi a om ding na hiam. Zomi state mah om ning na cih le Zomi tha na piak kul ding hi mate. Ka beh ka phung sungah Zomite tam zaw ve aw. Ka u ka nau teng Zomi hi ve aw. Ka sih ciang hong dahpih teng Zomi hi ve aw i cih le Zomi state ngah zawh na, Zomi kupa yo chau khuan hi a di ta i ngah zawh nading in a nang koi lam panin pang ding na hiam cih ki challenge zel ni na. Kei dotna pen tam pian in a Pi Hau Niang nang na kigin a dotna khong am le hong dong di aw ya Pu Khat Thang maw. In dotna kong dot lian mai na sawng ia ci leuleu ni. Tuni star tam pian ta veve napi in nidang zan tam nai lo maw. Tua ahih manin ah mipite in star tawh tha hong pia lai un. Tuni pen nidang tawh kibang lo a, khat panin ah hong kingen, i comment pan meltheite khat in hong ngen in ah, a tawm a tam ci lo in star pia khempeuh hong simsak un ci ahih manin ah tuni tak live hi khak mang limlim in ah star pia khempeuh khat pan a tam pen dong hong sim ngelhngelh ding hi ung, hong na pia ziahziah lai ung ci maw. Tha na piaksak ziahziah vo. Tha hong pia ziahziah lai ung. Ko ko a ding ko ip sung a guang peuhmah lo in ah, i tangvalte koi mun a tha pia thei ding, amau zong ko bel hong dong man ken ci a, i taten zong sep ding bawl ding a nei ciang dong man lo ahih hang nuten ka tate bang hun in a gilkial tam, ahih kei leh a khedap hi teng a koih khat mate hep man loh khat ka na hem thei diam cih khawng tawh nuten tate ka support nang, ka huh nang uh, ka ngaihsut mah bang un ah hih teng a zong Zogam Zolei ah i tangvalte hi zong in ah Zogam a om lai i nu i pa, i sanggam, i u i nau, i khua i tuite a ding in ah ka hih theih uh khat bekbek om diam cih tawh ko hih teng ah hong tu hi ung. Tua ahih manin ah nang zong 10, 20 hong kihel in, tua leh cawngia dang khat ko khat sial in ah ZWP min tawh khutpham ka don mah bang un ah, ei mi a tam mahmah na hi Tulsa khuapi ah khutphamte na na piak nading un ah Pi Cin Lun le Pi Cing Hoih, tuate na contact uh la, tua le Pi Mah Suh maw, amau teng thum na contact in amaute kiangah pek khat pan a tungsiah, a tam zong kisam deih mah hang, a tam i hih zawh kei le zong pek khat pan a tungsiah pang zo limlim ding hi teh, ei mi tam penpen na state mun ahi Tulsa te zong limtak na pang pha un la, hih palai Tulsa te na na contact un. Tua panin ah state tuamtuam ah zong palai kikoih tek a, tuate na na contact sak un la, tua contact ding a nei lote hih teng a nong muhte uh khat peuhpeuh ahi zongin ah, tua ciang ZWP page pan ahi zongin ah hong dongin lai hong khak thei hi uh teh, tuate a tha hong pia un la, pang khawm ni, gam i lei zun khawm ni, zun taktak ding hi hang, mi gamah koih vet lo ding, mi pia lo ding hi hang cih hong gen phapha nuam ing. Pi Lulun tawh ka kiho ciang bang ka sun mang uh bang hiam cih leh, ko zong hong kidot zenzen loh hangin ah i gam i lei ngah kik khit teh bel full time na sem ngiatngiat ding na sem ding. Tua ma bel full time a na sem ngam pha lo dan hi tua kong ei maw. Tua hin, ko pan Zogam ngah kik mateng kikhawl sawm lo hi ei maw. Nute zong khawl lo ding ahi leh. Zogam khempeuh ei khut sungah om khim masiah. Nute zong khawl sawm lo, nute zong tuipi gal pan hih za hanciam ka hi uh leh, no zong Kawlgam sunga tathite zong hanciam zo lo ding na hi uh hiam? Hih lai mun sana omte zong mate online pan a awngte, a awng lote zong hong hanciam zo lo ding na hi uh hiam? Tangvalte zong amau zong a nuntakna kha mai le ko zong ka nasepte uh pen full time a kisem ngam lo mate, full time a sem hi leng ko hong awng zo lo ding maw. Tua hi ciangin ah Zogam ngah kik mateng khawl lo ding hi ung e, hong awng ciatciat ding, hanciam ding, san ding, maital ciam fundraising ding hi mai ei maw. Na kiging maw. Ok, Pi Hau Niang. Tuna dotna lamah cinin ken zong khat hong dong ning in tua, tuna ya online hong kah ziahziah hi, i minam makaipite kimuhna KNO President Pu PS Hau Kip le ei Zomite i makaipipa hi ZRO President Pu Thang Lian Pau te kimuhna, i Zin Mang pan zong na na mu khin din hong lamen ing. Tua kimuhna pen makai le makai kimuhna hi bangin ah, thupi na sa nang muhna, ai ke Zomite a dingin ah phattuamna bang pia thei ding hiam, i mailamah i lametna bangzah ciang om hiam cih nang i muhna maw, hih kimuhna tungtawnin ah bang phattuamna om thei ding hiam, bang lametna hong pia uh hiam cih nong gen thei diam cih tua nang i opinion hong dong ing e. Lungdam. Lungdam ei, hih makai nih hong kimu pen kei bang thupi sa peuhmah ing maw. In kimuhna tawm lua liang hi in ah, buaina khawng i tuah kiaukiau petmah ciangin a kimu bek i hih pen hawm thahuai phial sa ing maw. Buaina i tuah loh hunte zong na kimu zel ding uh in ah, tua tungtawn ah kimaingapna, ki-itna pen a kho semsem dingin maw, makaite a hun zui-in dinna khawng na zang khawm zel ding e, na kimu zel ding uh. Tua tungtawn ah makaite i kihona tungtawn ah khangnote in amau a etteh ding hi ta e maw. I makaite zong kiho ho ahih ciangin ah, ei khangnote in zong makaite i zia le tongte zui ni ci-in ah, khangnote in ah makaite a ki-en gige hi mawk ahih ciang maw. Makaipi nih, a Kuki Osu le a Zomi ohsu pen hih banga hong kiho, hong kikholhkhop uh pen mipi ading nakpi taka bangcia kilamthakna, khamuanna, khalumna khat piangsak ding. Tua cianah dena i deih loh dana mataw, tatsiatna, ngongtatna, numei naupangte tungah bawlsiatna cihte pawl zong, tua dan a bawl thei ding naupangte zong bangcia makaite kimuhna in tampi tak khaktan zo ding e. In hih makaipite nih i nuai-ah makai, makai cih banga a dawldawl a om suk hi inah, a tuate zong pen na kimu zel ding uh inah, na semkhawm ding. Mate, thu le la khat pen makaipite gen mah banga mimal vai maw, ahih kei leh minam vai maw cihte pawl hoih tak khen kaka mataw, gentehna mimal mawhna bang ahih leh omna gam India thukhun tawh kituaka upadi a ya a yi kizu ding cih dan maw. In minam vaite pawl ahih leh bangcia ngongtatna, khut le khe khiala i om ma a makaite hoih tak kiho semsem a maw. Hih piahtana khat pen a sat luat ma, a suksiat luat ma vengsak pahpah ding e. In ei tu ciangciang i dan pen piahtana neuno khat pen en pongci cheh inah golsak golsak inah a tawpna khut khial khe khial a kiom kha thei zaw dinmun a om inah, hi thei leh makaite na piahtana pen a liat luat ma a beisak pahpah ding e. A thu tawh maw. In thu lianpi khat zong thu neu suah dingin maimaisak ding. Tua bang hileh kilemna om toto ding inah, a picing zo zawzaw, mataw a thukhual zo zawzaw pen makaipi hong suak toto ding hi lel in mu ing. A Kuki a Zomi cih, a Thado i cihte khawng zong nam khat taktak mah hi lel hi ve a taktak a maw. I pau pen 80% bang kitel mai e maw. In cih bang dan hi inah, khat mah i ciangah hihte pawl zong makaite na thu hong khualin, bangcia India lam ta dinga bang a Meiteite i simmawh kawmkalah a no teng bek, a ei teng bek kilem kei leng bang cih mawk ding mataw, a tua bek ngaihsun inah hoih takinah i kilem ding mual mi teng maw. I nam ci tawm teng i kilem khop ding pen thupi mahmah ding hi cih. Makai Pu Thang Lian Pau le Kuki makai Pu Hau Kip aina, i muhna pen. ES Hau Kip. Thupi sa ing inah hong zom toto lai uh hen cih tua comment nuam ing ei. Lungdam ei, Pi Lulun zom kik o leh. Hi maw. Hi, lungdam hang ei mate. Makaite hih sangin ah hong kimu pahpah zaw un, tua hileh i nam sungah ngongtatte pawl zong mate, hih dan ciang hong tun loh nadingin ah makaipite mailamah hong kimu mu leuteh, makaipite lungduainate etteh in ah, in a nuai-ate zong mate, lungduai zo semsem ding i hih manin ah, makaipite, i nam hong makaite, cidamna khansauna na nei unla, Zomite i kithutuah nadingin ah hong makaih siam semsem makaite nong hih nading uh hih teng panin ah thupha hong pia ung ei. In ah, tua leh khat, Zogam lam le India lam manta tun, hih comment khat zong hoih sa peuhmah ing ei. Nu Khup Shalom in ah, gam khat ukzawhna sang pumpi ki-ukzawhna hoihzaw, Kawlgam uknopna sang Zogam kepbit ding nak thupi lua hi ci mate. Kawlgam uk nuamsa lua kisa Zogam i tan ding dah huai ei mate. In ah i dinmun kingaihsun ni ei, Kawlgam i uknop leh Zogam uk phot lehang, Zogam mahmah ei khut sungah hong tung khin leh, tua khit ciangin ah Kawlgam lamah i siasi phei nop leh zong kingah hi, hong kikhonpih uh hi. Nute bang hileh mate, inn sungah, inn sung zong thu ban zo lo, papite a vak hat luaten ziten pakta khol lo mate, inn sung zing vaihawm zo in ah, khua sung zing vaihawm zo kikte papite pen kipakta mahmah zaw mate. Tun ah Zogam zing vai a hawm ding, Zomi papi, Zogam tangvalte deihtakin tha hong san ding hi uh teh, ko zong thungetna maw bang maw mate, singkhuah khat ciang kang khat ka puak zawh zahzah hong pua ding ung a, i Zomite zing vai, Zomiten zing vaihawm phot ding hi hang. Zomi ZRA ten to dang kuamah Chinte hi ta le Kawlte te kinei lo a, Zomite mah mate, Zomite mah thudotpi pen le i kam hih i gen kam tawh i makaite a kihopih thei minamte hih manin ah, Zomi khempeuh in ah i Zomi hihna dinpih in ah Zomi movement kuan support a, kuan support lo hiam cih mipite in i telsiam hun mahmah ta hi cih kigen phapha ni in ah tun US gam le Kawlgamte i kizopzia tawmkhat i gen nadingin ah, Trump hong kahto ciangin ah hiah Pu Khat Thang tungah ka dot nop mate, hih nunglamin zong na live te ah zong khatvei na mu kha ing in ah thupi sa ing. Hih VOA, RFA te Trump in ah a budget teng uh hong khak in ah tun bang VOA te, RFA te nidang bang hileh a kingaingai mate, pawlkhat bang a lungzuang bang om phial dingin ka lamen a mate. In ah hih dan hong kikhakna hangin ah Kawlgam in ah bang mate, bang a cuset ngah ding a, mipite in bang a cuset, su cu la, kawng cu la mate, nang i ngaihsut dan, nang i opinion nong gen thei ding hiam cih dong nuam ing ei. Tua US kumpi thak ci ni maw, Donald Trump a diakin ama a sui ah hong hih ciangin ah USAID i cih USAID pen hong khaktan ci ni maw, a diakin Kawlgam a ding bang million 45 khawng ci a, tua budget te khaktan ciang a, hih a tua tung, a tua mi khu a media nasem khempeuh hong dinkhawl pah uh e. In, i theih tek mah pen VOA ahi zongin ah RFA te, RFE a kicite, tua ciang DVB te, Mizzima cih dan, media pen mah media honpi khat pen hong dinkhawl lo uh e. In, ahi, a taktakin bel, ahi te zong a gawt nuam, bangci a thuman lo pawlkhat a gengen teng zong lah a gawt nuam hi in ah, a diak a bel, hih kumpi thakpa Donald Trump i ngaihsutna a bel kei i tongtat ciat maw, Democrat lamte i gamtatna teng khempeuh pen aman sumai nuam ahih ciang a, ahi Republican le Democrat te i kikal kidemna teng pen international community in zong a thuak lawh kha dan hi ve, a dinmun bel maw. In tua hi in ah DVB cihte pawl, VOA, RFA cihte khawng in zong a thuak to bek tham lo in ah, i NGO nasepna pawlkhat tua ciangin ah, hih a diakin gal tunna ci ni maw, Kayin gam sung khawng Chin State pawlkhat ah zong hi in cin, hih NUG tungtawn ahi zongin ah tua ciang NGO nasepna pawlkhat tungtawn in cih khawng American Vision cih dan. Tua dan nasepna pawlkhat te i nasep pen dinkhawl hiau ding dinmun a suak maw. In lam khat pan a hoih lam Pasian in Zomite i thungetna hong dawng hi in te zong ci lel ing e, ahi dan kikhak ciang a bangci a amah ahi America te i huhna paulap a pen, ci mai leng, CNF ohsuh mahmah in zong a tuate pawl khawng tawh amau i thahatna pen behlap theihna, sawk theihna khat bang sim neih phial leu kilawm sang maw. Gentehna in, galkapte amau, CNF galkapte huh nading cih dan in ah pawlpi min khawng tawh tampipi check khawng a tin ah ahi keite khawng uh pen a pawlpi sumpi zong hi taktak khol lo ding in ah, i NGO nasep nading a, i tua Kawlgam vai a a kipiakhia 45 million sung pan lawmten sawk theih kiaukiauna khawng nei a, tuate khawng a pawlpi banpi a tua bang khawng a zang hi zong hi zaw thei maw, ei upmawhna ah. Tua hi in ah, zuau thu le thuman lo a, a lalthang mang sum hon khat pen, bangci a, pammaih a sa hi mai lo dia maw, kum Donald Trump in tua hi in hong, hih bang hih giatna hang a Kawlgam sungah phattuamna pen om zaw ding dinmun ah a mu mai kai ve, kei bang maw. Tua hi kei leh sum in na sem ahih ciang a, a gilo ding, a tatsia ding teng zong tatsia zo e, a tua sum vang a maw. Tua bang khat hi in ah, tua ciang ah, i theih ding ah maw, i theih mahmah ding ah, hih ci mi, kei bang dan a, bang ci a, layman mawkmawk ci maw, ci ni maw, mi mawkmawk naingan yi tama khat ahi het lo khat nangawnin ka ngaihsut a. In America gam, America kumpi in pen leitung bup ah amau i thukante pen mun kici tengah a khah zihziah lele. Kawlgam ah zong CIA tampi tak om ding e maw. In hi na Kawlgam naingan yi pen ei sang zong tel zaw ding ahi ve hi America kumpi in maw. Tua ahih ciangin Kawlgam ah hih SAC sangin a gina zaw, a pattah huai zaw, thautawi kipawlna om leh America kumpi in pattah khin ding ahi ve tua pen maw. In tua dan om het lo, mu keuhkeuh lo uh hi lel ahih ciangin, ahi Kawlgam pen ahi SAC khawng mah in deihtaka makaih ding hoih zaw lel ei cih khat pen ngaihsutna zong nei mai kha ding uh maw. In tua hi na, tuna pawlkhat tenah gen kisam in hong gen suak ning maw. Sau pian ta leh. Kinga ei, kinga ei. Pawlkhat tenah, tuna KIA la hat mahmah ta, AA la hat mahmah ta, Chin State a la CNF maw, Chin Brotherhood maw hat mahmah ta, hih gam thum, hih state thum pen suakta dingin kipawlin gam thak khat piang ding hi khawng a ci mawkmawk om e maw. In a nuihzak huai mahmah ci ni maw, piang ngei lo ding. Bang hang hiam cih leh Kachin State, Kachin Pyine bekbek ah a Kachinte sangin Kawlte tam zaw ta e, tua sungah a mi teng maw. In Myitkyina cih khawng pen Kawlte a dim ha, a ha om ta. Ahih ciangin yuikaupuai khawng bawl leh a Kachinte pen bang ci a majority hi zo nawn lo maw. In Kawlte khawng, minam dangte khawng tam zaw kei, Phakan khawng cih bang a Kachin sangin minam dang khawng tam zaw gawp ta cih bang dan maw. Yakhai ci leng galtha a hat ding tawh kibang mah uh. Ahih hangin amau pen Kawl a suak ding ahi ve. Kawl naingan yi tama takte na Yakhai pen tel le maw. Hihte pen a hit ciu le a miu tong zo ding hi a ci hi. Ahih hang hih bang a thahatna khat uh Kawl galkapten zong ahi ciang khat a koih pen tua amau Bengali i cih maw. Amau le amau bel Rohingya kici uh in a tuate tawh hih Arakan tat, Yakhai tatte pen a hihte nih kisusak den kei ding cih pen SAC te i a sunsiah ding vua a koihsak hi na, a suksia lua a ong tat ding taktak uh bel Kawlte zong hih Kawlgam SAC ohsu in zong phal taktak lo ding e. Tua ciang hih teng gam khat piang dingin AA tawh Kachin tawh gam khat piang le zong a Zomite amau tawh kipawl a gam khat piang ding i ut diam cih khat zong a ngaihsut huai lai e. Kei bang a ut khol lo hi mai. Kei zong ut peuhmah tuan kei maw. Lem lo limlim ding tua sangin ah hih pi mah lamte pawl tawh Pi Thawng Suh seidat hoih tak nei a naingan ia ia a hoih tak kim zong i ta ding zong met huai zaw lam vet zong om zaw tham ding maw. In tua ciang AA bang, Yakhai bang galkap tha zong hat cin ni maw, zong man phial mah a hiang suak lotlat yi amau le amau tuam din nuam ding hiam ci leng ding lo ding huai ve hite maw. Bang hang hiam ci leh tuam din lian le uh kum 10 sungah dena i gen Bengali ahih kei leh Rohingya ten a gam uh pen luah mang ding ahi ve. Amau bek tuam din ta leh, a tuam din hi leh a Kawlten zong lah huh nawn lo ding. Ahih cianga hih khamul neite na a Yakhai gam sungah amau pung mahmah ahih cianga maw, a Yakhaite sang tam zo lian dingin tua cianga Yakhai ta dinga buaihuai mahmah ding cih pen Yakhai makaiten zong thei ahih cianga Kawlgam panin ah khuaithuat yi peuhmah ko ngaihsun kei ung ci a naingan yi tamaten gen cih taka gen maw. In tua ciang Bangladesh i cih pen a biakna uh khamul neite hin India ci leng la Hindu ahih kei leh Mizo gam tawh nesat teng a bang Christian ci ni maw. Tua bang hi na, tua cianga a Kawlte tawh a kipawl lo bang hi leh Kawlte Buddhist hi maw kaih cianga a limlim a pen ahi a biakna vai le ziancimu a yah mahmah Yakhaite pen Kawlte tawh kinah vawh zaw limlim, biakna kibang lian uh ahih cianga maw. In tua ciang a ngeina uh zong pawlkhat kibang zaw limlim. Aih cianga Kawlgam pana amau a khuaithuat ding pen cikmah ngaihsun ngei lo a um kai ve, Zakhaite in maw. Gal thu a hong hat ding bang amau i naingan i lula chet, luhen sanda khat bel om in cin. Ahi zongin a khuaithuat yi lama amau manawh lo ding. A khuaithuat ni ni ua pen a Zakhai gam pen minam dangte khut sunga kum 10, kum 20 sunga bel a tung ziau ding e. Nang zo vet lo ding uh maw. Tua dinmun hi lala um kaih cianga hi Zakhaite khawng, Kachinte khawng tawh kipawla gam khat din ding cihte pawl bel bangcia sun mang a sen zong hi lo inah a naupang vai mahmah ngaihsutna maw, naingan yi a tuikhaw nei taktak ta ding ahi thei het lo ding thu khat hi cih tua gen nuam hang ei. Tua ih cianga hi Zakhaite khawng peuh muanga, Kachinte khawng peuh muanga, tawlan yi khawng i sep langlang sang aina ei le ei mah kimuangin a Zomi teng mah tawm taleng tam taleng maw, ki-it liailiai in ma pang khawm ziau leng a man hi lele. Aina tua ding a thupi hi ziau phot tu laitak. Lungdam ei. Hi luai Zomite a mapa i mapan ciang nop sa, muh nop zong sa i nge, zong etlawm zong sa nge. Tukal sung bang hi leh ZNB te, ZNB Malaysia na a nih veina Zomi concert bang na ong bawl khol late la ngai, a sate la siam sa peuhmah i ngei mete. Pi Hau Niang nang na en kha hia? He, en kha e. Lai pana a ngah lua hi tui bang luang liang e. Hi ven. Zomite maw, ei le ei kicihna sunga zong kipiti ngiat mate, i lung zong kim ngiat ei. I minam a dingin a pawlkhat in bel ko ong hi niang nuangte no ZRA niang nuang khong ci mate, niang nuang in nong mu ta zong una dinmun mana i minam mana i din photphot ciangin a ong pi ding khut Pasian khut bang lian mahmah i cianga niang nuang khut na ciu pen a thahat mahmah khut ong suak ding hi mate. Ina i lametna nite Pasian ina khat khit khat ong tangtung to sak tak sak sak ina mailamah i Zomite lametna, Zomi kupa yo chau khoi ya di ta zong ngah hamtang ding hi hang ci mate, lametna tawh upngamna tawh biakinn sung bekah a kipulak hi lo ina online pan zong Zomi it le veite na upngamna tawh pulak kholhkholh ding hun hi ta hi ci maw. Gen ni na, tun BBC, RFA te khong le VOA te khong kei bang khat veivei ciang Pu Khat Thang gen ka thukimpihna maw, bang hiam cih leh ko dana bangmah thei mel lo pawlkhat ina VOA le RFA khong na ngai ngai ina ahi lo dingpi teng na ngaih sunsun e, amau gen khen tawh a man ding khong na kisa mate. Khat veivei ciang ina kei pen i dinna mun a man hi napi ina i ngaihsut pen amau pen liberal takin ong na taipih na hi gige maw. Ina nidanga a laisai hi teng thu gen khempeuh 100% ka up pahpah pen na hi khet kei ve e. Kei a liberal nuam het lopi khat hi veng e, ka lungsimte cina. Amau bang gen le hoihsak mahmah mate, democratic te bang hi le liberal i cih ciangin a mi khempeuh tawh kiho khawm thei ding, mi teng tawh kithupi sim thei ding cih dana ong gen ina mi teng tawh ki, ei zo a liberal khong ki-ut mang e maw. A hiang liberal hihna sangin a nang i dinmun le nang hihna taktak a khauh taka na dinna kei bang thupi a sa zaw maw. Tua hi ciangin a hi amau lam tampi tak ong hoih zaw in um mah ing. VOA, RFA tungtawnin a ei Zomite bang bel phatna ngah ngei lo i hi te mate. Ina ei Zomite dinmun zong banga ong picing tuamin mailamah lamen ingin bek tham lo ina, pawlkhatte a ding bel lungvuang mah ding maw, neu a kipan VOA, RFA te kingaingai, kingaingai ina, hua pek pan i ngaih i cianga a music te mahmah zong kisuai mai mate, a hiang ina kan taktak leng a gen khempeuh hi le het lo a, a gupte uh gum vinven ina, a paite thu a hoihna khat mahmah a gensak nuam lote ahi lam kinungkhawk sansan mate. A hiang tuni a na mai guate ong gen khempeuh a bek a 100% hi hi maw. 100% hi. Zomite ka itna uh ka sungtawng pan un ah ka it bua. Hi Zomite ka itna hang un ah ko mimal hamphatna ding bangmah om het lo hi. Ka sungtawng pan uh a ong piangkhia thute a genkhia hi ung ci maw. Tua kizasak nin la, a tawpna kuankuan lamah ci ni, bang hiam cih leh i naite zong cing to kuankuan ahi teh, a khup zel uh. News ten zong a kasa khawng tawh, stock khawng tawh khum zel ei teh, Pu Khat Thang hong om ei teh, mi teng in zong Pu Khat Thang a om ciangin bang businessman in zong na mu kha hiam bel thei lo, kei bang bel hih sipuai a lunggulh ten zong na en kha ngelngel ding ahih teh, tu laitak bang hi leh stock te kiam cih takin a kiam in a stock, Pu Trump hong kahto ding ciang a ei mi pawlkhat in zong, ei, stock hoih tuak ei ci-in a, deihtakin na lei kha mate, a lei zong tampi tak om ding hi hang Zomite. Tua leh hih Pu Trump hong kahto ta, Trump le ama kumpi ukna sungah nunglam in zong bel khat vei gen khin ta cin, hih stock te vai, nang i muhna tan ciang mate, man thei man lo thei ahi hangin a, nang zong business lamah a lihla mahmah khat na hihna tawh kituak in a, nang nong gen thei dia, mailam a stock te bang ci thei ding cih mate, tawm khat nong gen thei dia. Thu hamsapi khat hi in maw. Stock market i cih zong, Wall Street te a diakin, mihaupi teng ci ni maw, ina hi stock market tawh kisai kumpi lam thunei pawlkhat tawh na sem khawm a, amau hong makaih toto hi na, US stock market pen le naingan yi pen kitam sai mahmah maw. Naingan yi a hoih a le stock market zong hoih ding cih bang dan hi. In kumpi pen tuna amah piupian piang le yi dan khat hi mai ahi ve tua, nidangin zong Republican le Democrat pen a zo zo zon kumpi kihi ina, ana kiluai ziauziau ina, smooth taka a paito deuhdeuh pen. Tu tung cianga tawmkhat a tuam vilvel a hi, Republican lamte conservative osu ci mai ni. Amau pen sia, gam i paidan pen bangcia amau i deihdan tawh kigamla sa pian ta ci ni maw. Democrat lamte hong hat luat pen Obama huna kipan, Obama khit cianga, Biden in hong zom to lailai cia maw, kum 12, Clinton hun peka kipan pen na tampi hong sem toto hi na. A diakin Middle East lam pana gambela hong lut te pawl pen hangsan salopian tau ci ni maw, hangsan salopian ina naingan yi khawngah zong nasia taka hong thuk lut zo ci mai ni. In tua cianga, siang gen leng, mikang lam pian te pawl ci mai ni. In America gam pen bang le bang le a gam nei tuam om lo, a gam nei taktak pen Red Indian te bek hi i cihte sam hanga, ahi banga gam thupi gam lianpi khat a suah nadinga sisan naisan tawh do a, a mapang pen hon khat na om e maw, mikangte mah hi diakin, mikang le mivomten, mikangten pen nidanga sal dinga a mat uh mivomte pen England pana na tonpih pah uh e, hi gam a sat uh ciang maw. Tua banga a kiom to hin. In ahi ei a nunglut diakte pawl ci ni maw. Ina cia mi tam welcome lo mahmah uh ina, leitung bup phial sama lutsak ngekngek ahi cia beisa kum tampi sung tua teng pen pilna khawng hong nei to pian, hong hau to kei cih pian khawng a om cianga, hi danin sawt pai suaksuak mawk leng hun khat ciangina ei a gam sat masa pawl ci mai ni maw, val kha thei ding hiang cih pen amau a lungsim tawnga om gige hin. Tua teng huhau a, hi tua Trump hong kahto ciangina hi Democrat lamte gamtat sia teng pen a lum a let suah mang ding cih bang khat maw, deihtaka reform hong bawl kik dan uh hi na. Tua huhau a naingan yi huzat pen khauh lo mahmah ih cianga sipuai lam pen deihzah bangcia kikalsuan kita hong taipih thei lo ding suak ve tua let's see, a sui a in maw, Trump a sui a in. Tua in naingan yi piuh pianpiang le mu pen a diakin hong limbawl masa suakin sipuai lam hong thanem ding cih pen mikim in kimu ahih cianga tua hanga stock market zong hong kiam phot suak ve maw. Tua ciang Warren Buffett i cih bang bel mihaupi khat in kum 94 khawng phata in, hih pa pen kum 8 kum 9 phak khawng a cia stock market kimawl ta, stock lei ta maw. Tua ciang kum 12 a phak ciang a real estate business khawng kipan ta cih bang dan in. America gam a ding a mihau mahmah le a tuihcong nei mahmah mipil pi khat hi na. A man pen tu laitak a American stock market pen a man ding taktak sangin tam man zaw lo lai hi ci maw. In a zah 200% bang tam man zaw hi ci maw. Gentehna in ah 10 man ding khat pen 30 bang man cih dan e maw. Tua ahih ciang a hong kiat loh phamawh ding hi ci in ah, amah bang sum tampi a nei ahih ciang a amah zong investor khat hi in ah, a man a sum teng pen cash out phot in ah, a kiat ding ngak in a kiat khat ciang a a man pawlkhat bel lei lian ding a kiging cih dan maw. Tua dan pian hi in, tul na zong hong kia in ah, a kiat pen a thuk kiat hi nai khol lo ci ni maw. In mai kum, tu zawh kum 2, kum 3 bang ciang tua sang hong suk zaw mai thei cih bang dan hi in ah, stock market ah investment a bawl kei ding hi leng bang, hih tua stock lei o tun hoih khan ci ka cih ding bang kei va thei lo mai. Kei zong tawmtawm i thei in ah zong kimet zuahzuah khol lo mai ci ni maw. In a kidin khol kei phot ci ni in ah. In tua hi o, tua hi o cih theih ding pen tu laitak hamsa mahmah khat hi. Bang hang hiam cih leh nainganzi tawh kibuai lua in ah sipuai lam pen tua dan a hong hi vangvang zo pak lo ding hi maw. Tua ahih ciangin ah i nasepte khawng hanciam mahmah phot ni in ah, tum khol ni in ah, i Zogam ah stock Jenny Miu Nan Mu tua i Zogam a ding pia khe ni mate, ZDF bang in ah kuat khat ciangin ah 600 ta in ah, mipi tungah kitangko hi in ah, tua kuat khat 600 na ci uh ko a ding a bang kuat a hia ci dotna om kha ka leh kuat khat 600 i cih ciangin ah na kihel nopna mate, Zogam le Zomi a ding na kihelna a nop thei ding a i seh hi in ah, a kuat khat maw, kuat nih maw na ngih zawh zahzah kihel lecin tua in pen mataw, ei bel zong va kiciah kik lo kha thei maimah ding hi maw. Tu dinmun tawh hih teng America khawng, gam thumna khawng, gam nihna khawng ah nuam kisa lel vang zong kiciah kik kha lo mai ding hi. Ahi zongin ah i gam a cing a ngak i nu i pa, i khuapih i tuipihte om hi maw. Tuate a ding a khaici vawh in ah amau i gam i lei i panpihna tawh hong zun to, hong zun to ding. Hun khat ciang i tu, i tute, i tate khawng in zong bel hong kan kik zuah nai lo ding. I tute maw, i tusawnte khawng in ka pi ka pute cih hong kan kik ni khat uh om ding in, tua hong kan kik hun ciang a i lah theih ding i Zogam i cih khawng nam nawn kei leh zumhuai peuhmah ding e maw. Tua ahih ciang a minam it, minam vei i cihte, tua teng mah khangsawn tampi tak ah i Zogam i Zomi pen a khangto le a picing mataw hong piang ding generation te a ding a angtanhuai, kipahhuai mate, gongyu-huai, gongyu-phuai ahi ding mataw gam le lei i neih zawh nang a hanciam hi ve. Tua hi in ah tu laitak stock investment bawl nading dinmun i theih kei leh Zogam ah stock a na hi mai ei. Manpha mahmah ding dan khat in ngaihsun ing ei. In stock a hoih ding ka theih om leh ka theih ciangin ah hong gen kik zaw ning ei. Tu laitak stock hoih Zogam a ding maw. Zogam stock a kiat mahmah laitak, tu laitak lei lian leng bel a khan hun ciang a, na tu na khang, na ta na tusawn dong a khang tampi tak a hau ding na hi ta ve. Lungdam hi. Zogam stock kuat khat pen 600 hi lo dia maw. Bitcoin te bang tu. ZDF kuat ahih leh 600 ci ei maw. ZDF kuat ahih leh 600 i lian. Nupite kuat bel 10. Women Power te kuat. Pe khat pan a tung sia i lai e. Pek khat pan a tung sia, ko a bel, a hiang a, ko a te bel stock tawh gen ding hi leng bel bang khawng ai tam pek khat pan a tung sia i ciang a. Dog zong hi nai lo lai ding mate, dog, Siba cih dan khawng ai dia. ZDF pen tu laitak zakkuat khat zaguk ai ciang a, Bitcoin lai hi lo deuh ding, bang tawh kituak ding hiam thei lo hia. Ba be phitphit Zogam a ding invest ding maw. Ngaihsun mai ngei, ei tuipi galkai ei om in a. I Zogam a, ei a vak khia dan in kingaihsun leng mate khat vei teitei ciang, i tu i tate va ciah ding ci. Ei nang na inn, na vak kal in a, huihpi hiam khat, mi kilote hiam khat in a, na inn na susia leh, na tun kik ciang na inn na om nawn kei leh teh koi ci khansa ding na hiam, tuipi galkai Zomite in mate. Ei hi lam ah i om ciang khat vei, i om hang in a, khat vei teitei i gam a ciah nuam lo ding i hiam. Tua i gam i cihna mun ah, Kawlte le i CNF te lai khawng, hi pawi lai khawng na kisin kei leh, i gam i kici ngam ding hiam. I gam, i khualzin kal ah a man loh ding, a pan, a cing a kem ding, tuipi galkaite hanciam ding, a nung a Kawlgam mihauten zong zui ding hi uh ci ei cih mate, a tun, a tuipi galkaite pawlkhat panin, tuipi gal panin ong saisai kei un khawng ci e mate, i lunghimawh hi ven, it hi ve hang, i kisai zek lo ha mate, tua hi ciang a ko zong awng kei ciang bua, ko na leng hi za awng ka uh le no it semsem ding na hi ciang bua, no zong deihtak a na sum na pai uh tawh ong pe, ong pangkhia ding, tua sum le pai tawh pang zo lote thatang hi lian mate. Khat, mopawi a sim in a, amah zong sum le pai nei lo a ciang a, kei a ding in a, thatang na cihsak o ci in a, hia, ka nupite lai-atna sungah, ama a pen, thusate lai-atna sungah, tua ni a pen, a mopawi a la, a lephoih pen thatang ci a kiciaptehsak maw. Tua dan mah in a, Zogam a ding nang thatang maw, sum le pai maw, koi dan a ong ciaptehsak ding kei uh hiam, ZDF stock lei ding maw, Women Power te maw, a koi a hia stock te bel available zihziah ei maw, supom lo hi stock te. Ni in la, nuam ei, Pi Hau Niang den a star sim ding i cih zong mangngilh nai khang mate. Pi Hau Niang mangngilh lo, mangngilh lo, hun nong piak teng sim ding. Ok, ong sim dih o. Sim thei ta. A tam pen pan ong pan ning e. Ok, ok. SI 1200, wow, Cia Tuang 1000, Pa Pau Piang 200, Cin Thang 119, Lian Lian Phaipi 100, Nia Niang 100, Mua Muan 99, Basin Zan Lian Mang 50, D Thei Cing 20, Peter Khai Talek 20, Siam Neu nih hi ei, khat pan a tungsiah kipang thei ei maw, lungdam mahmah ei, khat pan a tungsiah vekpi a kong sim hi ei, tuni lungdam lua maw. Nupite bang khat hi le zong nui hulhul hong ci a, lungdam takpi e. Nupi, meigong nupi in zong a sum piak maw, tam het lo e, a hiang Pasian muhna, Pasian a percent tawh a na tuat ciangah tam pen khia maw. Tun Zomi Women Power zong nong sum piakte uh ko ka lung uh dam ngiat mate. A percentage tawh i tuat ciangin ah pawlkhatte a ding 50% zong pia khia zong hi thei maw. In ah ei percentage pen an ei tekin thei hi manin ah nong piak khiatna zahzah uh Pasian in ah a tamzaw thupha tawh hong thukhen o. Zogam a ding i mapannate a supna sangin ah metna Pasian hong suaksak zaw hen la, innkuan sung cidamna, ludamna, mimal thahatna, gam thahatna hong suaksak ngiat hen o. A tawpna dingin ah Pu khat. Amen. Hih tengah tu mahmah hong lut lian Khup El Khai MT 1000 maw, hong lut ve lai ei, sir. Lungdam ei. Lungdam lua Khup LT, Khup El Khai MT. Hi ei. Ina, dena i sihgalna mate a bei, a piakhia nuamte i om khak lai le zong khat vei gen lai leng hoih inte mate. Khat vei, sihgalna, sanggamnu Hoihpi, Hoihpi hi lo, Deihpi. Deihpi, Deihpi hong nusiatna hangin ah, siatbatna sihgalna a piakhia nuam i om khak leh, tuate a dingin ah, India ah, GPay ahih leh, 9863339251, 9863339251 le US gam ah 667-351-2852. Mangpau tua teng panin na zel thei, GPay tawh zong na khak thei hi uh teh. A zenzen in ah, Malaysia pan zong khak nuam bun bun ung na ci uh leh zong, Malaysia ZWP ten hong na letkhansak thei ding hi ci hong gen nuam ing ei. Pu Khat Thang nang kong dot khak lo uh, nang mimal mate, na gen nop balbal leh, na mangngilh khak maw? Hih mipite tungah theihsak nopna na neih khawng, gen beh nopna na neih khawng om leh hong gen lai o. Tua dan om tuan kei na, Kawlgam ah tan high school te lai kihuan khin ai dia, sang kihonna sunsunte ah. Tua hi na Kawlgam sunga om khangnote pen galkap ding khawnga hong kimawkkaih thei ziau ding dinmun khawng om thei ding ahih ciangin ah, vaksuk vaktoh kidophuai mahmah ding hi cih tua pulak nuam hang ei. Tua ciangin ah ahi dante panin ah i kidal theih nadingin, biakna siate, biakna lamah kipawlna makaiten zong khangnote mailam ding hoihtak ngaihsutsak in ah, gentehna in ah, biakna nasem, biakna sangah huanthan cih bang dan khatin khangnote khawng zong mataw, amau a dingin ah, mun muan, suak lungmuang taka hong kimawkkaihsak loh nadingin a muhdaw sawng kat cih dan maw, huanthan kat cih dan khawng biakna sung pan zong kipiakhia mai in ah, i minam sung kihutna, kidalkholhna khat zong neih kholhuai mai ding. Tua hi na a diakin khangnote pen mawkvak gawp dingin ah lam kongzing lampi khawng, zukham ankham cih banga i om leh pen tuate pawl pen hong kikai ziauziau thei ding dinmun ahih ciang Zomite a diakin kidophuai ding hi cih sangkhak hi ta ahih ciang maw. Ina inn khawng mah om khinkhian ina nu le pate nasep huh cih bang ina khangnote in i hun zang ni mate. In i cim mahmah le laibu khawng sim cih dan maw. Tua khat ina hun zang ni, vak thap gawp lam sang pen khiaphuai mahmah ding hi cih inn lama dingte deihsakna khat hong gen nuam zual ing ei, lungdam ei. Tua leh i dong nawn lo ding ka ciang ka lunghimawh pian giauguau ina dong lai mai ni. Pu Khat Thang tungah mate, bang hiam cih leh, news pawlkhat in hong na ngai sansan zong om veve i ciang ina Ukraine le Russia vai pen tuni gen kha mahmah nai lo mate. I zong a hot news mahmah ei teh tua nong gen beh mai dia, tawm khat mah hong gen suk lai mai o Pu Khat Thang. Zan sau vei ta le nang a pan ka cihna maw. Ukraine pen amah nidanga Russia gam suam ah a kihel gam khat ahih cianga Ukraine i cih sungah a tamzaw pen Russia te mah hi ve maw, a mi maw. Tua hi na amau pen, tua ciang Russia te i nidanga Soviet pi thawng su ahi la hun lai ua nuclear datphawng phu pawlkhat pen Ukraine gam sungah a om ahih cianga tuate pen mi galte khut sungah a tun ding Russia kumpi in phal lo ci ni maw. Tua ahih cianga tua a omna kuam teng pen Russia ten bangcia encik den, bangcia hihte pen ei a hi, ei tawh kisai hi cih khat lungsim a nei den uh. Tua kim lai a tua Zelensky a kici Ukraine te i zohsiam menta pa tamdang suah dihdih cianga galdo khong zohsiam kizaih dan khong ngaihsun kha hiam, gal hong om dihdih mawkin tua pen a kibuaipih i theihsa tek maw. In a man a Ukraine pen NATO gam a phoih huan khat hih ding hanciam mawk ahih cianga NATO gam pen bangcia gam cheh thei nawn lo ding cia amah agreement a om khinsa ci ni maw. Ahi zongin a NATO ten hong cheh toto in tuna Ukraine, Russia i bangcia Russian Ukraine khong ko a hi a cih nop khinkhian laitak Ukraine ten ko NATO join ung a cih mawk dihdih cia tua pana Putin zong a lungkim nawn lo a, galvai tawh tua ciang dinmun a suak uh hi na buai mahmah maw. In honpi khat Crimea kuam teng ci mai ni maw. in Russia tawh a kinai kuam teng bang Russia ten a teng paih zo kik suak ve maw. Tu laitak hong hat uh. Putin pen amah smart mahmah bilbel in ah Russia galkap tam zat lo maw. Russia galkap tam zat dingin galkapte si leh a Russia mipi mahmah in ah a kumpipa uh deih lo ding, sandah piah ding cih khawng mukhol ahih ciangah aman tua tapong pawlkhat gangster pian ahih kei leh tua North Korea galkap cih piante sum tawh cial in ah tuate gal semsak cih bang dan ne maw. In tua bang khat a om in ah hong gal lamsang hat to, tua ciangin ah Democrat te i uk a nung, beisa Biden hun lai in ci leng American in ah sum le pai hi ta leh galvan hi ta leh a nung pan a Ukraine te pen a thauhpuh a sem ngenge khi in ah, Trump kumpi hong suah ciangah tua teng khawl ahih ciangah Ukraine zong lah a din cihna hong thei lo suak ve maw. A gawl a kigaksak tam, a kigaksak suak ahih ciangah a nak thei nawn lo dinmun a hong om ciang Russia in zong thu sit hong sen ciangah hong muhnop toto in ah Ukraine pen hong thanem ci ni maw. Tua hin Trump in a genna hih galvai tawh kisai in ah American te in ah sum tampi zong pia, galvan zong tampi hong huh khin ka hih uh ciangin hihte pen nong leibat uh hi maw. Tua hin hih pen nong loh kik ding uh hi, hih tawh kisai sit zaw ci maw, compensation pen Ukraine in nong piak uh kisam hi, tua dingin billion 500 hong pia un ci in ah ngen. Zelensky in lah hih pen leiba dan dinga hong kipia hi kei ve, hih pen grant money maw, huhna dana hong kipia danin ngaihsun ung ci. Trump in hi lo hi, hih pen nong loh ding uh hi ci ahih cianga billion 500 ngen. Ahi hanga naingan hi a lihla taktakte genna ah bang ci uh hiam cih leh Trump in billion 500 a nget pen tawm mahmah hi ci maw. A tu tawh hi leh tuat taktak leng zong ahi ding mah hi ci. Ahi hanga hamsa sa e, Zelensky in ah. In Trump in billion 500 a nget pen a zenzen in Biden hi leh maw, Biden hi leh gal a zawh dong hong huh suak ding in ah, tua khit cianga Ukraine gam pian le thu thawng i dingin a na sem ni ci dingin ah Ukraine te hong si yung dingin Ukraine kumpi le mipite zong lungdam mahmah mai ding uh ci ahi ve maw. In ka lai US te hoih ta kei, i galvai lah hong seppih, tuna i gam zong hong zunpih, a kisia teng, inn sia lo sia teng lam kiksak ci dingin ah US te pen hoih muh mahmah ding hi ci maw. A tua banga pian le thu thawng i US kumpi in a sep kawmkawm a Ukraine gama amau deih tua rare earth a kici misia tattuh teng pen dollar trillion 12 man ding bang om ci ahi maw Ukraine gamah. Tua teng pen lawmten a nawn sawm mang ahi ve. Tua le Trump i billion 500 nget le trillion 10 bang koi tam zaw ding tuat ziau leng maw. In Democrat te i ngimna pen bang cia, hak lih le a kikhem cih dan khata amau pen tei, hi naingan yi lamah a khuak uh tai lo mah men maw. In mipi lah lungkimsak ding, America ten huh ei ci in ah lungkimsak kei ding, a yang tua kawma amau hi misia tattuh teng pen a trillion tampi mana America company mihau ten a luah sawm mang ahi ve. Tua hin Trump in pen tua dan kul sese lo maw, ama pen luaih chet om lo, khem om lo, ahi hanga hi sum kong piaksa teng un a met tawh nong loh ding uh hi, tua pen billion 500, tua pen nong loh ding uh, tua nong loh kik nading uh na misia tattuhte uh pen ko sem ding, America company te hong paisak ding, tua billion 500 ka ngah dong uh ko sem ding cih thu hi lele maw. Mang suk ziau le a met mahmah ding ahi ve. A yang mang le la, teihkha ciah kisa kei le, Russia, hi lo a Ukraine mipi ten zong Zelensky pen a zahpih ding uh, a deih nawn loh ding uh patau kei in kikhauhsak kei pongin England le piantip ten bel huh ding ci pong vena, a yang a tua ten a huh zenzen hanga sum tha tawh bel huh zo kha mah unte, a yang gal tha ah Russia ten tuate kihta lo ding e maw. In Russia te kihtak taktak America bek mah hi zaw in ah, tua hi in ah America mah tawh na hong sem khawm dingin Trump i cih dan mah a, tua Russia te in ah Ukraine gam a laksa teng uh Russia ta hi suak mai ding. In ah a cian lai a gam ah bel a gol zaw cian lai sam ven a, tua teng pen America te in ah Ukraine te huh a na seppih ding cih thu hi mawk in. In den a i gen dan a hih Zelensky pen America gam muanna le NATO te muanna tawh Russia do ding a hong va kipan kengkang e. Tua in ama tha bek muang lel dingin ama zawh ciangciang tawh om hithiat leh a gam zong hih ciang dinmun tung lo ding, met zaw tham ding maw. In tua hin Zogam ah zong ei tha ciang muang lel ding e. A CB te tha, a CC te tha, AA te tha cih khawng muang a galdo ding a i kipat lenglang le pen ei pen a tawpna ciang a a val ding suak ding ve maw. Ki-awk lingleng ding e. Tua dan dinmun hi ei, Zelensky tungtang a pen mi tha peuh muang a gal kihansak gawp ding hi se lo maw. Ei tha i hat nang a om khinkhian ding, ei le ei mah bangci a tha khol ding mate, hat sawm photphot ding. Tua khit ciang i kipat le kipan ding e. Aina in mi tha muan ciang a cimawh ahi ta ve tu. Mate. Zomite zong mi tha lah muang se kei ni maw, Pasian mah muang ni, Pasian nei hang. In ah Pasian muang ni, tua ciang ei tha mah muang in ah i sep ding pen sem to zetzet ding, tua pen thupi zaw ding hi. Maw, CB peuh, AA peuh, KIA peuh, tua peuh, SAC peuh muang a i kitat lawnglawng le pen lemtang lo ding hi hang. Mate, dohkha yauh lel ding. Mate, tua khat dinmun kitung thei ding ahih ciang a kidophuai. Russia tungtawn a tenkhansa ding khat hong gen kha pak. Za peuhmah ei mate, Pu Khat Thang in thu hong gen ciang a, a koi koi ah pa a stock gen ta leh bang naingan i gensak, sipuai i gensak le zong Zomi ah hong tun veve ciang a, Zomi bangzah taka i thiam mate, kilang mahmah hi ci mate, koi koi pan a i a gen ta zong a, Zomi a ithuai dan, ei le ei kiphungvuh ding a kul dan, tua teng a hong tun veve ding. Russia le Ukraine a i etteh theih ding na om kawikawi e. A sunga bel Zo i a bang le yin khuai pi ro ci chin de sui e, ci me sui in ci. A lungtang en thei le a sunga bel Zomi na di pitpet in um ing. I Pu Khat Thang mawk pen maw, thupi sang ia ti ngei. Ina kei bang zong thu hi dena leiba sik Trump in a billion 500 sik na ci le, kei zong KIA te le TNL te leiba kisik bang na ngaihsun kha zeze ni ngei mate. Amau zong leiba khong kisik ci, kisik mate, minam vai ang pai veve, nemi vai ang pai veve, tua lai i hi peuhmah lo. Tu lai bel leiba sik bel tam e. Ina Elon le a dog ten zong na nakpi takin hong sem ina, lawmte a sungkua te hong long to ziahziah ina, bang ngaihsun kha ka hiam cih leh kei zong ni khat ni ciang Elon Musk ina hih zah takin a mi i thu hoih lo, thusim teng khempeuh mate, dite hoih lo na khempeuh, sum kizam zang sim khempeuh pholak zo ahih leh, ei hong bawl taktak Pasian mai-ah i din ciang bangzah taka hong pholak zo ding mate. Ina Zomi i ding, i ding, i kici ci leh zong Zomi mah hong tun zel mai ding kei ko zong hia Pu Khat Thang tawh a kipaih khat hi photphot kei ciang vua mate, bangbang thu i gen zong Zomi mah hong hi ding. Zomi a ding i nasepnate ah a man taktak mah hiam, i dinna ding pa mai-ah, mi khempeuh i dinna ding pa mai-ah i din tak ciang i itna a man taktak mah diam? Leitungah zong hih Elon a phoihte in a deihtaka sitkhia zo ahih leh, ei hong bawl Pasian mai-ah i din ciang Pasian hong sit zo lo ding sa i hiam? Koikoi ah i pai zongin Pasian khut tawh koi tengah kipelh thei ding i hiam mate? Tuipi sungah zong tuak lehang, i kha Pasian mai-ah a om veve ding ahih ciangin ah, tua i dinna ding pa mai-ah i din tak ciangin ah, i kisuan loh nadingin ah, minam gamvai i nasepna zong itna le deihsakna man ta hen mate. Pasian i itna zong lungsim le lungsim takpi tawh Pasian it ni, i gam zong lungsim takpi le i minam zong lungsim takpi tawh kemin zun ciat ni ci hi ci. Pi Hau Niang, a mangngilh khak khong om kha dia, a gen nop khong om beh lai dia, zan sau vei semsem le peuh nop sa semsem. Kilawm. Om, ken cin mai nipi ciangin ah cidamin kimu ni na, Zogam khutpham nupite nong dong leuleu ding hi ung. A hiang kha khat khat vei bek hi ding, a val dong nawn lo ding maw. Tua pen Pasian hong zeksak ding na cing ziahziah ding a. Tua Pasian ap ding, tua na kiging tek un ci. Hong theisak ing e leh, lungdam e. I ven. Zia tunga i banga le live khah ding cianga lau kei ling kei baih mahmah sam lo mate, pawlkhat tena i hihkhelhna teng mah hong na khatsak hong na posak ding ci pen i mit kha i bil kha hong luai ei cianga tu lamsang ciang bel ko zong ciak ciak thei ta na live khah sung zong hong sau vei tetek tawh kibang ina lungdam mahmah i mate, hong etsak a hong share sak khempeuh tunga nakpi takin ah lungdam hi. Ina comment nong piaksak teu tunga zong lungdam, bang le bang le bad comment hi ta ina good comment hi ta zong ina mate, bad comment hong piate zong hih ka thugen uh hong ngaihsak na hih man un ah na ngaihna tungtawn un khat vei ciang ina na lungsimte hong kikhel hamtang ding hi ci-in mate, upna tawh a lametna hong nei ung. Ina mailam un ah zong Zogam le Zomi a ding khawl thei om lo, ka gam ka ngah mateng ni aw na khawl lai aw, kha aw na khawl lai aw ci tek ina khut kilen ina Zogam a ding ma pangkhawm tek ding hi hang ci. Hin cin, Kawlgamte a ding ina sun pha, US te a dingin zan pha, leitung bup a om Zomi khempeuh Pasian ina hong kem hen, hong veng ta hen ci ni ei maw. Ni Women Power te, Zomi nupite makaihna tawh, minam a ding, gam a ding, kideihsakna le kikhualna, kidalna, mite simmawhna, mite bawlsiatna panin ah, kidalnate ka neih zawh nadingun, holimnate nong neisak a lungdam ung. A kihelte nupite thupha hong piaksak inla, live ah hong etsak, hong share sak, star hong piate le comment hong pia khempeuh zong thupha hong piaksak inla, minam sung kipumkhatna a suaksak semsem zo dingte hong hisak ta in. A diakin, bawlsiatna le zawhthawh thu tawh hong nusia deihpi, Lia deihpi i a pianpih a sanggamte ahi zongin a nu a pate, a u a nau le ka minam sung mahmah uh ah nangma kiang pana hong pai Kha Siangtho Pasian hehnepna kicing tungsak inla, a dah a kapte Topa nangmah in a khituite hong nulsak ta in. Mailamah ka minam sung uah, ka gam uah hih bang bawlsiatna, simmawhnate a om nawn loh nadingin Topa ka minam mahmah hong thahatsak inla, hong cidamsak inla, aw, India gam Zomite ahi zongin ah, Kawlgam lamah Zomite ahi zongin ah, khut khat tawi khe khat khai pen mapang khawm thei a, a kihuh diamdiamte ka hih zawh semsem nading uh leh a sawt loin ka muh ding uh Zogam thak, aw, Zomite i gam leitangah Zomite mah i thuneihna le Zomite makaihna mah tawh a kivaihawm gam le lei dinmun ka tup ka sawmnate uh a tun nading le Kawlgam bup mahmah zong Topa nangmah in kilemna hong omsak inla, aw, thautawi kipawlna nam tampi takte i sungah hih thau muk hangin daihna, kilemna taktak piang ngei lo ding hi cih telsiamna, phawkthaknate guana Topa, naingan yi saka huai sabuai huai sungah kimu a, a hoih penpen a Kawlgam thu le late kivaihawmin a nuamsa gam ka suah nading uh zong thu hong ngen ung. America gama om Zomite zong thupha hong pia inla, kipumkhatna, kilemna lamah a manawt zo thei dingin Topa thupha hong pia in. Nong ompihnate lungdam in ah, tunitak gualzawhna nong piakna tungtawnin na hehpihna phatin Jesu min tawh ka neih lai hunte uh hong ap ung Topa Pasian aw. Amen. Amen, amen. Lungdam ei le. Mangpha. Lungdam ei.